online shopping mihó ku tin na Aruba. Ku ePost, happiness comes in packages. Laga mi splika bo dikon. Ku ePost, bo lo tin bo adres na Miami. G-Shop i bo karga lo yega te aki. Bo por trek e, trek e i paga tur kos online. Tur esaki, saki, hañando bo Fun Miles. Konsolidá, spar i e prijs ta hopi bon. Delivery ta gratis i servisio ta kampion. Tower, bon tardi, Fast Express. Fast Express, Beatrix, go ahead. Fast Express, we're about two five miles northwest of the field. We have the field in sight. We would like to request a low approach followed by a full stop landing. Fast Express, proceed as requested. QNH 1013, ATIS Bravo. 1013, we have Bravo and we'll proceed as requested. Thank you. Fast Express, on behalf of Beatrix Tower, congratulations on your first local cargo flight. Taxi via Foxtrot, contact apron 1216 and welcome to Aruba. Tres, tres, kuater, awor nos ta bai saka e Multi-X. I a sali X dos. Introduciendo e wega nobo di Lucky 3. Hungando e cu Multi-X, bo por multiplica bo premio te cu 5 biaha. Hunga Lucky 3 y agrega Multi-X na bo ticket. Multiplica bo premio y gana mas cu Multi-X. Bishita bo revendedor of Lotto Online. Cumpra bo Lucky 3, agrega Multi-X y multiplica bo premio. Lotto, e loteria di Aruba, cambiando bida. Bo ta trahando bo cas y bo ke proteha bo inversion y materialnan di construccion? Bo a cuminsa bo negoshi y bo mester di un lugar temporario pa warda bo inventario? Bo a bende of huur bo cas y bo no sa na unda pa warda bo pertenencianan mas? Pa tur proyecto caminda bo mester warda bo mercancia, ATCO t'ey pa yuda bo. Nos tin container na 20 of 40 pia. Warda bo materialnan cerca nos of nos ta trece e container pa bo. ATCO Container Rentals. Ay ay ay, aki tin webo di berdad, webo di berdad. Ay ay ay, aki tin webo di Wendy's, webo di Wendy's. Desayuno cu Wendy's, aki tin webo, webo. Desayuno cu Wendy's, bin come webo. Webo fresco, meinta trempan, shete pa un webo den bo pan. Breakfast incomparabel, webo tan saludabel. Desayuno cu Wendy's, bin come webo. Wendy's, different inside and out. CMMA. Nos ta informa, educa, asisti. CMMA. Traficacion di hende no ta permiti. Nos t'ey pa scucha, nos t'ey pa actua. Informacion lo wordo valora. Hunto nos lo coopera. Pon Aruba sigur y proteha. No to human trafficking. No a la trata de personas. Zeg nee tegen mensenhandel. No na traficacion di hende. Por yama of WhatsApp na 597-5223 pa cualkier informacion valioso. Coördinatiecentrum Mensenhandel en Mensensmokkel Aruba. Pa mas informacion bishita nos Facebook page CMMA Aruba. Bo ta pensando pa busca un hipoteca? Cu un bon amigo, tur cos ta sali miho. Aplica pa bo hipoteca na CMB. Nos lo bin da bo tur e guia, siguransa y confiansa y ricibi un miho solucion hipotecario. Subi riba iamigo.com, chat cu nos of pasa libremente na cualkier di nos branchnan pa mas informacion. Aplica awo pa un hipoteca na bo midi, hunto cu tur informacion y sosten necesario. Ban combersa y laga nos duna bo un man pa logra bo metanan rapido y sigur. Checo ainda cura ta frustia. Si bo tin un cura di hero, aluminio galvanized y e ta tur mahos, pela, pela perde color, blikia y frustia, WMG Power Coating and Sandblasting fix esaki asap. Yama 594 4383 Hasi bo sita pa nan por bin inspekshoná e situashon pa asina nan restourá i hasi e reparashon nesesario den máksimo dos dia di trabou. Tur kos ta keda kla i nan ta lag'é manera nobo pa bo i ku garantia. WNG Power Coating and Sandblasting. Yama nan awor aki mes, 594 4383. Por fin un solushon duradero. WNG Power Coating and Sandblasting Aruba. Masha danki! Multiplica bo ganashi, multiplica. Multiplica bo ganashi cu Multi-X. E wega adicional nobo di Lotto! Multi-X ta duna bo e oportunidad pa multiplica bo ganashi te cu cinco biaha. Cumpra bo Lucky tres, kies tres cifra di sero te cu nuebe, mas e suma cu bo lo bet, agrega bo Multi-X cu bo compra di Lucky tres y kla bo ta! Gana cu Lucky tres y multiplica bo ganashi dobel, tripel, Te ku sinku biaha! Match Lucky tres i si un bala FP sali, e ora bo ta gana 500 florin i bo ta den wega atrobe! Mas chèns pa gana i multipliká bo ganashi ku Lucky tres i Multi-X! Multipliká bo ganashi ku Multi-X! Lotto, e loteria di Aruba. Cambiando bida. A to Z Roof and Home Restorations ta kla pa yuda bo ku drechamentu di dak. Nos kompania ta eksperto den traha dak, drecha dak, kita dak i pone dak. Nos ta traha ku tur tipo di dak. Dak di kas òf negoshi tin problema? Yama nos awe mes na 741 4810 i mesora ekspertonan di A to Z Roof and Home Restorations ta yega. No laga lekmentu di awasero via dak kousa daño den bo propiedat. Nos tin tambe seal speshal pa alargá e bida di bo dak di kas òf negoshi. Yama nos awe na A to Z Roof and Home Restorations, 741 4810. Ey Yave, ba tende caba di e bingo di Do It cu bo ta scan? Scan bingo na Do It, ta kiekoi? Ay no, ban serio si, swa. Bo ta full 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 off e noticia. Awo, awo bo por cumpr'e na Do It, hunga bingo sin wak e wega mes! Ay stop Yave, ta con esey por? Seh swa, full moderno, on on y e cuenta di gana tur djadomingo boshi di premio pa dies florin soso cu yikoma! E e, e ta baha bon! Ban checka wo mes, miho bo loga ami mes stuur Yave. Awor abo mes ta slow. Caribbean Bingo obtenibel awo na Customer Service di Super Do It Center. Doritos cu Taco Bell a team up Polaga! Union ta haci nos grandi y e ta satisface nos taste buds di mas. Experiencia e dimension nobo di sabor. Doritos hunto cu Taco Bell ta presenta Doritos Cheesy Nacho, un tortilla yena cu shredded chicken of beef, sour cream, nacho cheese y Doritos. Ay ay ay! Check bo combo of bo box awe mes y experiencia e union perfecto. Obtenibel pa tempo limita na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz y Oranjestad. Taco Bell, live mas. Cumpra paga direct, paga direct for di bo app. Pay, pay, pay dot away. Ey, ey, pay dot away. Ey, pay dot away. Paga direct for di bo app. Scan y paga sin contact, direct. Cumpra y paga cu bo celular via app. Cumpra cuminda, paña, cumpra carchi. Paga recibo cu e app ta facil. Cumpra paga direct, paga direct for di bo app. E manera mas facil pa shop y paga. Pay dot away, ey, ey, pay dot away. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos, bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo kier bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos, bo por conta cu nos. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un subby. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo tawata sa cu semper tin un Subway cerca di bo? Situa na Palm Beach Alhambra, Paradera, Dakota, Santa Cruz, Curacabay y e tienda di mas nobo, Ponton. Pasa check nan out awe mes. Subway, make it what you want. Trempan, trempan. Tur noticia den bo planti man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Corant digital mas grandi di Aruba cu lo cubri tur noticia. Mas pagina local y deporte tambe internacional. Moderno e di mas, e lectornan cu ta pidi mas, mas. Pa bo keda informa y pa bo keda educa. Yena cu informacion cu ta contribui na bo formacion. Trempan, trempan, tur noticia den bo planti man. Registra riba trempan dot com y ricibi e corant via email gratis. A bira 12 or mas 15 minuut, cuarto pasa di 12, ora exacto, akinan den studio, awe nos ta djabierna dia 15 di october 2021. Djabierna 15 di october, cuarto pasa di 12, nos yama bo bon bini, sea bo ta scuchando nos via um, Boguia 88.9 FM, bo ta mirando nos riba e pagina di Facebook di 24ora.com, Riba e página di YouTube di 24ora.com òf bo ta mirando nos riba e website 24ora.com. Na kualkier un bo ta mirando nos, nos kier a deseá bo un felis atardi i yama bo bon biní den nos informenan den um, Enfoke pa awe djabièrnè. Awe nos ta tin invitado speshal, nos ta tin un un edishon speshal di Enfoke awe pa nos elaborá riba diferente Diferente tema, entre otro in tema di belasting. Kimen nos tin e señora director di Departamento di Impuesto awe lo acompaña nos den studio. Cu abo por tin pregunta, bo por yama kinan live y e ta contesta mesora. Pero anticipando riba esey y iniciando nos informenan pa awe, nos ke corda bo riba e cushina di Tucu. E cushina di Tucu pa awe djabièrnè dia sinku di october tin pa bo mochi di dorao. Awe tin pisca. Mochi di dorao tin sopi di carni cu funchi. Tambe nan tin awe e delicioso ayaca pa e temporada aki di fin di aña, tin balchi pisca, tin bacalao, steak a la plancha, awe tin pork chop na cushina di Tucu y tin pia di galiña hasa. Tur e platonan ta wordo sirbi cu aros, cu salada, cu banana hasa, aros y salada varia tur dia. Prijs ta cuminsa for di unicamente diesdos cincuenta, diesdos florin cu cincuenta cent, tin un plato di dieseis florin, un plato di diesnuebe florin. Yama nan. Sinku seis ocho, ocho sinku dòbel seis. Sinku seis ocho, ochenta i sinku, sesenta i seis. Esei ta e numero di telefòn di Kushina di Tuku. Nan ta situá na Bubali shen nuebe A, nèt banda di Chen Supermarket einan na Bubali. Ke men bishitá nan i pa bo haña i bo disfrutá pues di nan sukulento speshal di tur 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 mèrdia. Awe dilanti di Parlamento, si bo a pasa dilanti di edifisio di Parlamento riba LG. Smith Boulevard, lo bo por a aprecia FAVI, organisacion FAVI tabatin un evento special cu su miembronan. FAVI ta un organisacion cu ta traha pa miembronan cu tin problema cu bista, esanan cu ta ciego of cu falta visibilidad. Y awe tabatin un dia special na unda nan a a bay dilanti di Parlamento pa nan crusa caminda pa asina pa Pa konsientisá tráfiko ku hendenan ku problema di bista tambe ta forma parti di nos tráfiko i nos tin ku duna nan preferensia na momento ku nan tin ku krusa kaminda. Asta a a a a pone e duki, e blinddoek, dilanti di wowo di miembronan di parlamento pa nan sinti pa un rato kiko ta kana òf mobilisá sin bista. Ata aki un raportahe un rato pasá for di Parlamento di Aruba. Nos tin bishita di Favi akinan dilanti Parlamento. Experiencia. Un experiencia impactante, un experiencia cu ta pone bo realisa con bendiciona bo ta cu en berdad abo tin bo bista. Un rato di e punta p'e punta ey, den scuridad total, bo ta sinti un grado di dependencia asina grandi, un grado di limitacion asina impactante cu hendenan no lo realisa en berdad si bo no make mey. E kombersashon ku mi a tene ku esun ku a yuda mi ku ta un kliente di Favi no solamente a pone mi bista habri pa e bida ku anan tin, pero tambe e bista di kon limitá nan ta, no solamente pa loke ta trata nan bista, pero e limitashon soshal. E limitashon di desaroyo, e limitashon di kompartí. Nan ta bisa ya, ohalá ku nan por haya un tiki mas ayudo paso di nan banda lokual ku nan ta haya for di AZV ta un stòki, pero awendia e mundo a desaroyá na un forma ku tin asina hopi aparato ku por yuda guia nan pa kana, pa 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 splika nan òf ya ku por tòg duna nan un guia. Kon par biba un tiki mas fásil, pero lastimamente ainda ya no ta haya ayudo finansiero pa ku esaki. Hopi di nan ta personanan ku ta biba riba bijstand. Dus ta topikonan ku tabata hopi kuminsá touching. Pa nos pa nos wak ku tòg Aruba tin un espasio hopi grandi ainda pa traha ariba dje, pa lokual ku ta ayudo na e personanan aki ku tin limitashon ku bista. Mi ta kere nos no ta konsiente sufisiente di e retonan ku e hendenan ku ta invalido ku nan ta wak henter dia, deal kuné henter dia. Algu pa nos ku ta simpel pa krusa kaminda pa nan e ta difisil. Hendenan den trafiko no tin pasenshi, nan ta pita, nan ta. Kuminsá pusha e outo, anto e ta algu ku por kousa hopi nèrvio serka hendenan aki. Entonces e ta ta algu hopi humilde. E señora ku akompañá mi tambe ta spliká mi, Bo sa, esaki ta unda e karoti ta bai tòch, esaki bo tin ku hasi. Anto pa pèrdè bo bista i si es ke ta un frakshon di un momento, e ta algu hopi humilde pa bisa bèrdat. E organisashon akinan FAVI pa hopi aña bèrdat ta hasiendo e trabou aki, ma e gi bishitá nan i Papia ku nan tambe, pero otro kos ta pa eksperensi'é bèrdat, pa krusa kaya anto ku e garoti i ku un bista limitá, pasobra e brel preto ta duna mi awor e sensashon manera di un hende ku tin un tunnelvisie, ke men bo ta wak un pida chikitu so i e resto bo no por wak rònt di dje. Ami yegi bai vários biaha ku Favi den sentido di krusa kaminda, pero e biaha aki m'a bai full geblind, pasobra normalmente nos ta gewoon kana mei, anto e no ta feel asina, pero awe mi por a Imaginá un tiki, bo por bisa bo ta skucha e stèmnan, bo ta skucha sonido, bo ta bira hopi mas, man ta bisa konsiente, aware, di tur e zonidonan rònt di bo i e holó, anto esei mi a haya hopi djis krusa un parti di e kaminda i Pero tambe mi a sinti ku mi ta bira un tiki dependiente. Dus mi a sinti manera, oh my God, mi tin ku puntra unda mi ta, kon mi ta, asina ei. Anto mi ta kere ku esei ta un kos a keda awe, sigur e eksperensia aki a trese na mi ku nos mester konsientisá nos pueblo un tiki mas ariba e grupo meta akinan i hisa e grado di toleransia. So mi a mira kon difísil ta pa krusa un simpel kaya. Ku anos ta yega para, wave pariba pabou, ba krusa, ba subi bo outo ba sigui bo kaminda. Hendenan ki pa krusa di un punta pa e otro punta mester tin hopi konfiansa, mester di e sosten di nan garoti i mas ku tur kos mester di nos grado di aktitut síviko pa para pitra nan pa nan sa ku nan por krusa òf baha bo bentana solamente bisa nan krusa numa pero nan ta hopi afhankelijk di nos komportashon kon safe i liber nan lo sinti nan akinan ariba nos pais. E personanan aki no por wak, no ke men ku nos no por pone kosnan rònt di Aruba ku si ta hasi ku ta pone nos konsiente ku tin hendenan ku no por wak loke nos si por wak. Por ehèmpel un bòrchi, por ehèmpel bandera, kosnan ku ta konsientisá nos ku algo ku ta simpel pa nos por ta hopi difísil pa un otro grupo di hende. Mi ta kere e atenshon mester bin pa e tipo di hendenan aki. Specialmente pasobra nan no por hacia nan mes. Nos mester acudi, nos mester yuda, nos mester stimula pa hende ta mas consciente cu tin hende cu loke pa nos ta facil ta hopi dificil pa nan. Mesun cos ta conta tambe pa ariba e cayanan publico, mas guia y ya, di berdad di curason nos tin cu keda pidi comunidad pa ora cu nos wak e personanan aki pa corda tene cuenta cu nan, duna nan semper e respet pa nan por haya, por ehempel si ta pa crusa caminda, si nan ta den riba tratuar publico, pa tene cuenta cu e personanan aki tin mester semper cooperacion di nos tur. Y ami ta para hopi pa inclusividad y mi ta kere esaki ta un comienzo pa nos educa nos comunidad cu nos tur tin derecho di biba na e mesun forma liber riba e pais aki y nos tin cu tene cuenta cu otro, nos tin cu respeta otro. Mi ta kere Den nos komunidat, ya, nos hendenan mester wòrdu hasi mas konsiente di no solamente e limitashon ku hendenan aki tin, pero tambe ku e potensial ku vários di nan tambe tin i ku por wòrdu inkorporá na trabou. Mi mes a krusa kaya ku un señora ku ta trahando den un kompania ku a atmitié pa traha pasobra e por biba independiente ainda. Ke men, esei ta algu pa stimulá i pa sostené dor di doinan di trabou unda ku por. Mi a eksperensi'é komo algu ku mi ta spera ku nunka lo mi tin ku pasa den. I ku mas komprenshon pa esnan ku ta biba kuné. Esei pues ta e miembro di parlamento e cinco fracciones den parlamento nos a scucha esan di mep, avp, Accion 21, Partido Raiz y Partido Mas. Hiba palabra relaciona cu nan participacion awe den e evento awe di Favi. Favi anualmente ta tene un evento pa asina concientisa comunidad mas ainda riba e. Echo ku tin personanan ku no tin bista, ku ta siego probablemente òf ku tin limitashon visual i ku nan tambe tin ku krusa kaminda, nan tambe ta partisipá den tráfiko i pa bo tene kuenta ku nan duna nan un chèns i bo ta mira nan ku nan garoti i punta blanko ya bo sa kaba e persona aki tin problema ku bista, slow, stòp, bo sa por ta ku su dal un pito bisa ey pasa bo mi ta para pa bo pasobra nan no por mira, nan ta depende di loke nan ta skucha, nan no por mira i eventualmente esei ta un bon man. Bon tardi. Bon tardi, mi ta ei bek hombo. Mi ta ei bek mas bieu ku prome biaha dia mi a bai. Ke men pa boso sa. Pero kurason mas yong. Ya boso sa. Amo kere ku Angelique un tei awe. Bo mesa. Mi garganta pidi suku. Ah, bo ta malo? Ah, well. Aruba nos ta ei bek i bo mesa. Mi ta gradisi Patrick pa tabata tei tur e dianan aki. Pasobra bo mester mi bai relax un rato pero mi ta ei bek y nos ta kla pa sigui informa hunto. Pareu pareu, kabe kabe, tur hende ariba loke ta pasando na Aruba. Prome ku mi bai sigui mesora tog mi kier a bisa bo ku si abo sa ki dia bo kuenta di awa ta kaduka, E ultimo fecha di pago di bo cuenta di awa tur luna ta varia un of mas dia. Bo por check e ultimo fecha di pago di bo cuenta di awa activo ariba webaruba dot com, ok? Webaruba dot com. Subi e website, click ariba webcare, webcare, ok? Bay na e due date lookup, ya, y yena e luna y number di percela, ke men E persera konserní. Di e forma aki bo por haya sa ki dia bo kuenta di awa ta kaduká i asina bo por evitá di haya but serka Web Aruba NV. Ya, pa bo no haya problema despues bo tin ku paga un suma di dies florin segun mi ta, etcetera etcetera pa pone bo meter bek. Esaki ta loke ta e informashon di Web Aruba NV. Bo mes por chèk tur kos. Tambe Aruba. E Bèt bisa si bo wak Post Aruba a emití su promé stampia pa binti 21. Mira e fofoti no? Fofoti! Masha nechi mes. Nos a bai mustra bo ora ki dia 14 di òktober ku tabata ayera, Post Aruba NV a emití su promé stampia pa binti 21 den un formato di un souvenir vel. E emishon aki a wòrdu yamá Fofoti i a wòrdu diseñá pa Armando Goedgedrag. Oké? Fofoti ta un mangel di e género. Combretaceae, ok. Espesie aki a krese den regionnan tropikal i subtropikal rònt di mundu. E ta bèrdè durante henter aña i ta krese den interior di un pais den tera firme, pero serka di awa salu. Na ingles e ta wòrdu yamá buttonwood dor di e forma di su fruta ku ta bruin i rondó manera un boton. Pues, un di e fofotinan mas popular riba Aruba ta situá na Eagle Beach. E bunita bista di e lugar aki ta hasié uno popular i ta wòrdu usá hopi pa turista ku ta saka potrèt durante baha di solo. E forma partikular di e fofoti ta bin prinsipalmente dor di e biento konstante ku ta supla di oost pa wèst. E mata aki ta brinda un bunita paisahe na nos beachnan. Por haye na mayoria parti di Aruba, pero e ta wòrdu mirá mas tantu den e áreanan di Malmok, Eagle Beach, Linear Park i Baby Beach. Tambe. Por haya nan serka di mayoria roi, manera roi Prikichi, roi Kanashito i e roi na Seru Kristal. Fofoti, meskos ku e otro mangelnan ta wòrdu protegí pa lei. E suvenir aki ta un balor di ocho sinkuenta i ta optenibel na e ofisinanan di Post Aruba, respektivamente na Oranjestad i San Nicolas. E bonita seri aki no por falta den bo kolekshon, pasobra tin hende ta kolektá stampia. Busca esun di bo awe mes y cu ya cu e cantidad ta limita. Y pa mas informacion tocante Stampia Fofoti, por bishita e pagina di Facebook Aruba Stamps of website postaruba dot com y bo ta haya esaki. Ke men nan ta cla cu e stampia nobo tambe pa bo. Mientras tanto nos tin informacion ki nan Cas di Mi Chepa ta informa e pueblo cu pronto tin un cas di cuido. Tambe nos tin imagennan pa cuida pa mustra bo. Un cas di cuido ta bay habri su portanan Aruba y esnan cu ta interesa den un cas di cuido nobo y hopi bunita por tuma contacto awe caba cu e celular 731 3366 pa mas informacion. Awe kaba ku e selular 731 3366 pa mas informashon. Fundashon Kas di Mi Chepa ta un tehuis ku lo bai habri su portanan pa pueblo di Aruba unda lo bai duna servisio di vivienda na nos grandinan. Pa es motibu aki lo kuminsá organisá un open dag di dos dia. ku lo ta bintitres i bintikuater di òktober binti bintiun. E lo tuma lugar na Cas di Mi Chepa, cu ta situa na Sabana Blanco 26 C y horario lo ta di nuebe or di mainta pa un or di merdia. Esta 23 y 24 di october, Sabana Blanco 26, e location ta net net pabou di rotonde di Wayaca, ok, pa zuid di caminda. Ta haci un invitacion pa un bishita den horario menciona pa asina e pueblo di Aruba por haya conoce y haya mas informacion tocante nos tehuis Cas di Mi Chepa. E dos dianan mencioná lo ta acompañá cu un dushi koffie morgen. Ta bon pa bisa tambe cu Fundacion Cas di Mi Chepa lo duna servicio pa dagverblijf di ocho di mainta pa cinco dja tardi. Aki por trece oma of opa pasa dia. Vakantiegangers, Si famia kier bai vakantie y mester un cuido profesional pa oma cu opa y cuido permanente for di profesionalnan cu hopi cariño y pasion pa nan profesion, esaki ta e adres. Tuma contacto cu nan via e telefon of WhatsApp shete tres un tres tres seis seis of via email info at fundacioncasdimichepa dot com. E apertura lo ta pronto, ke men ya bo sa. Aruba tambe awe den oranan di mainta polis a ser manda den direccion di e area di EPB Hato, den e area di e sede di SEPA, den e area di Aventura Snack, caminda cu tin personanan ta bendiendo droga na muchanan di scol. Imágenes den. I na dado momento polisnan a yega einan i a topa ku e outo un Tercel blou. Informashon ku testigonan den e área ta bisa ku for di mainta kaba tin sierto movishonnan den e área. Tin movishonnan den e área kaminda ku e Auto y mas hende ta aglomera den cercania di Sepa cu e snack den vecindario, anto eynan nan ta bende droga na e muchanan di scol. Polis a topa cu e auto aki. E indicacion tabata mustra cu esaki ta e auto, nan a topa cu e Tercel blauw aki cu tres hoben aden. E hóbennan ta bisa ku nan skol ta kuminsá nuebor, anto p'esei nan ta sintá i nan ta warda. Polis a listra for e outo pasobra indikashonnan ta mustra ku esaki ta algun di e hóbennan ku lo ta bende droga na skol. Anto polis a topa nan, a listra e outo kompleto, paden i pafó, bahul, tur kaminda. Nan no a topa droga e momento ei. A listra nan kos, nan pertenensianan, a haya nan ku kuchú i grinder pa marihuana. Ke men nan lo ta usa droga tambe. Probablemente. I den e kaso aki a duna multa pa e arma blanko den nan poder. A laga nan na pia, nan a laga nan na pia. Che, e auto parse tin un punto i number No, no, nan a kit'é. Tin un patret mas. Chèk si bo ta haye pa mi. E tin su number. Pero despues ku polis a bai, despues ku polis a bai for di e sitio, nan a bin bèk na e auto, anto nan a kita e plachi auto. Esta nos tin e patret. Wak si bo tene pa mi. Ok, vamos bisa, si bo tin nembe ta manda e pa bo, p'esei mi ta puntrando. I na dado momento e hobennan a bin bek den auto i nan a kita e plachi number i nan no a bai skol bek. Nan a kana bai direkshon di e brug, e bandanan, segun testigunan, nan a kana bai direkshon di e brug pa drenta e area di Paradijswijk. Ke men den e kayanan di frernan. Anto einan ta kaminda ku nan a bai i despues nan no sa mas. E outo, nos no sa si nan a bai kohe bèk despues, pero polis a bai ke yabi outo, pues nan no tin yabi di e outo pa asina nan por move kuné. Pero laga mi chèk e number di outo, pasobra mi tin e potrèt kinanan. Pa mi chèk un rato. Mesora e number dje auto ku e auto tabata tin tabata ta diesocho nuebe seis seis, diesocho nuebe seis seis. Esei ta e auto na momento ku ta tin plachi number riba dje ainda. Despues ku polis a bai, nan a bin bek na e auto, nan a kita e plachi i nan a bai na pia pasobra nan no tin yabi di auto mas. I segun mi nan no tin rijbewijs tampoko, ta p'esei nan a keda na pia tambe i nan a bai ku e plachi number, ke men probablemente e un plachi number aki, diesocho nuebe seis seis, Soon lo bo mir'é ariba un otro vehíkulo ta move ariba kaya pasobra nan no bo move mas ku e tercel blou aki den e área di skol. Pedro, loke mi a ripará tambe, aparentemente hende ka wak nan ta bisa ku nan ta tin, nan a bin bèk, nan si a saka un kuchú grandi despues for den e outo. Un kuchú mas grandi. Polis no a buska bon. Probablemente polis no a buska bon, pasobra hende ta wak, hende ka mira nan a bisa nos ku nan a kohe un kuchú mas grandi for den e outo bai kuné, anto e. Nan ta kere tambe ku ayera tin pelea e banda. Grupo ta bringa, etcetera, manda polis tambe. Y probablemente nan ta kere cu e hendenan aki lo por ta envolvi den peleanan rond di scol. Cu y nan no ta, nan no ta, nan no ta, nan ta kere cu nan lo ta bin pa atende y regla cuenta y te presenta bin cu arma blanco tambe den nan poder. Pues laga nos wak y polis tin atencion, polis tin tur nan informacion. Pues si cos bay robes den e area, ya bo sa kico por spera nan. Loto awe, shownan, awe ta un bon chèns pa bo gana mei miyon, no? Awe ta mei Mira miyon. ke bunita aki, amo. 500 mil euro será. Un kos será mei miyon florin pa bo habri aña felis i kontento ku Loto. Anto e Mini Mega Plus aki ta ku shete florin so bo mester pa bo gan'é. Shete florin bo tin chèns di gana mei miyon awe. Anto awe bo gana tambe 68 mil florin. Ke men si e premio aki no a wòrdu ganá ayera, ke men ku mi a pèrdè tambe pasobra mi tambe a kumpra. Ke men mi no a gana pero awe lo mi ta den wega atrobe pa e mei miyon i 68 mil florin. Tambe e loto 5 ta na 110 mil florin. El a kuminsá bèk na 110 mil. I ainda nan kobr'é, no? Mañan ku E mester Dios ke plaka. Ta hasi un siman. Mañan bo ta bay mira noticia. 3 luna tin pa kobr'é? E tin 3 luna pa kobr'é. Pero mañan ta un siman tin purá. Pero por lo menos bo mester sa ku bo a gan'é. Kisas tin un hende gané na no sa mes. Òf e ta buskando un hende pa kobr'é. Oh, e ora ta ok, pasobra e sa ku el a gané, pero e ta buskando un hende pa kobr'é. E lamentabel ta ora ku bo no sa ku bo a gané, anto bo pèrdè bo ticket. Pasobra nan ta paga riba ticket, nan no ta paga riba, aha, Speed di ku Patrick lo a gané. Bo mester tin e ticket. Ku e te, ken ku presentá ku e ticket ta bai ku 2 miyon florin. Pero bo mester tin e ticket. E problema di ora bo no sa ta, bo ta koi saka pa, manda paña bai laba, ata ata cosa den bo saki karson, Ba laba ba lubidé, afó. ba bent'é afó, ba lag'é den auto, ba laba auto, ba benta tur bo papelnan afó, ba pèrdè bo ticket. Ba kumpra, ba kumpra. Ta importante, si bo a kumpra na Sabana Basora, make sure ku revisá bo ticket si ta por ta ta abo ta e ganadó. Bo sabi ke señora? Ya pasa? No, e ta tei. So pa nos a bai kas, e doño di e loteria no ta na Aruba. Anto e no por a, e lo a bin bek, pero mi mester ku Brian pa hasi un follow up. Kaminda ku nan a bende e e loteria miyonario aki na Sabana Basora, ke men nos ta pendiente. Pendiente pa nos haña. Pa pa mira ken a gané, pasobra tin un miyonario ta ganando rond den Sabana Basora. Tin un miyonario y si e sa ta ok, e problema ta cu si e no sa. Ke men tin hende por ta tine, nan ta ganando cu e premio mayor den nan saco of den nan tas, sin sa cu nan a gana 2 miyon florin. Ke men ta importante pa bo revisa. Pasobra mañan cu Dios ke, ta haci un siman cu a saca e premio miyonario y te awe e ganadó no a aparesé na Loto pa reklamá i pa kobra su premio. Sa pasa ku hende ta durmi den spita bisa, nan ta buska hende pa kobr'é pa nan, òf nan ta bisa, no, no, awe tur hende ta pendiente, nos ta laga un rato, laga ku fria, despues nos ta busk'é. Pero sa pasa tambe, i a yegi pasa, ku premionan grandi hendenan kobra nan. Ke men ta pendiente pa bo kumpra un ta nada, kobra tambe te kos. Ke men, i esei. I e plaka t'ei! E plaka t'ei. Loto no ta bai yama bo bisa bo pa gana pasobra nan no sa. Nan no sa ku ken ken a kumpr'é. I hopi biaha e awendia esnan ku ta kumpra òf ku ta bendedó di katochi ta bisa nos ku mayoria hende ta kumpra loto loko. E kantidat di hende ku ta kumpra number fiho ta birando kada biaha ménos. I hopi biaha ta hende grandi tin nan numbernan fiho, fecha di nasementu, adrès, etsetera. Pero si ta number fiho, hopi biaha e bendedó sa ku ta bo. Anto e por yama bo bisa bo, ey, Speed, mi ke sa ku ta bo, gana e loto, chek un rato. Pero si ta loto loko, ta e computer ta saka number i hende ta bin, nami un, nami dos, nami tres loto loko. E bendedó no ta bai kòrda nunka ken a kumpr'é i ken a kumpra tal number. Ta e bendedornan di hopi aña eksperiencia ku konosé e numbernan fiho di nan nan kumpradornan, nan probablemente ta kòrda, pero den e kaso ke si ta un loto loko e ta bira difísil pa nan bai kòrda i pa nan me yama bo. Ke men keda pendiente por ta bo ta un miyonario i bo no sa ainda. Ke men si si bo sa ta ok, pasobra loto ta warda riba bo 3 luna, 90 dia nan ta warda riba bo pa bo bin reklamá bo premio. Ke men riba di 90 dia ta bira problema, pero promé ku 90 dia bo por presentá na kualkier momento i wanneer Speed ta bisa e plaka t'ei. E plaka ta warda bo. Yega bo ta yega, e nos amigo Ronald van der Berg ta kla pa firma. Ta Tuma bo number di kuenta. Ta e number di kuenta mester. Dun'é bo number di kuenta. Verifiká ku ta ba gana, presentá bo ticket ganadó pa nan verifiké na loto ku ta esei ta ticket ganador bèrdat, pasobra tur ticket tin un un num un serie number, nan ta verifiké den computer ta esaki ta ticket ganadó, kla bo ta, san pèt, plaka den kuenta, kuminsá biba i manera e e e e lema di loto ta kambiando bida, bo bida ta kambia mesora ora bo kumpra loto i bo resultá di ta un ganadó. Meskos awenochi Un hende por gana mei miyon florin. Bo ta, na modo di bisa, mitá miyonario kaba. Si bo no ta felis, bo ta bira felis. I asta mi ta bisa bo, si bo no tin hopi amigo, bo ta bay haya hopi Bo ta haya masha ori, di bia, kantidat. Un por laga. Diestres den un dozein. Mientras tanto nos ta saboreando un bida bolo aki pasobra mañana mi ta hasi un, un, mañana mi ta hasi un siman ku mas aña, no? I nada ki ban. No, ta mi kasá trese yen kashi bolnan. Yela, yela, yela. Ya mi ta komiendo kaba aki. Danki Dushi. Trese e bolo kinan pa nos saboreá. Aki ta di mi tri di aña. E señora trese bolo, Speed a habi ka ku e promé bolo. E ni partí ainda. Ah, ta bon tambe. E ta bon, klaro, ta mustra bon. Bon men. Sabroso. Tin diesdos or mas kuarenta minüt. Tende. Tende. Mi ker bisa bo no, si bo no kende kome piská, tende, bai kampion bo aki. Bai kampion pasobra. Mostra un poco video. Tremendo. Ey, di poco dorao ka drenta, no? Poco dorao, mahi mahi. Den saco corta masha dushi mes. A yega na campeon. Pesey mi ker bisa bo, wak e bote aki. Bo ta mira nan, wel e bote yega. E nan bo ta wak e bamban cu chipiao, bo ta nan aki, ate bote yega aki, carga mainta. Ta nan aki. I nan ta preparando paso nan ta bolbe sali. Esaki ta bamban a bai cu e bote cu sardiña, cu chipiao, nan a bai lama. I nan ta bai sali awe trobe i nan ta bin te mañan trobe. I awor na kampeon bo ta haya dorau, ya. Esaki nos amigo Juan Carlos Ponson a trese dorau i Jaili Rey, nos amigonan swa. Nan a bin ku poko dorau bunita, fresco. Wak nan aki, nechi nechi. Tambe bo ta bai awor ku bo ta haya bo dorau fresco den su sako. Ta komo bo hasa mesora, moli ainda. Anto bo ta bai bo ta haya bo kòrá tambe. Wak e kòrá nan aki? Pa bo hasa, pa bo saboriá wanan bunita aki. Bo ta nan skamá, nèchi, habrí kaba, fresku den su sako, pa bo bai kuné pa bo hasa awe, awe. Bo ta nan skamá tur kos kla kaba. Esei ta na kampion. Tambe bo ta haya, si bo kier brazí tambe, brazí tambe. Nan tin pa bo kòrá. Ey, tin pargo wachinanga na mochi, brother. Mochi di piská kòrá, woi mariu, tur kòrtá nèchi nèchi den su sako pasobra ta weekend. Evelyn, chèk e porta. E piská tei, e piská fresco na kampion bo ta hei awe. E brazí tambe tei, brazí, brazí, pandushi, drigidèk, awakati masha bunita mes. Nan tin tambe pa bo e pikuda kaba, ke men bo ta haya brazí, bo ta haya pargo, bo ta haya Tur ta fresco fresco ka yega. Ayer anochi ainda lat nos amigunan di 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 Plons ku Brian Richardson di Moon Ray a bin tambe ku ku poko piská kòrá wachinan masha bunita mes i awe nan sali pa Jampou. Anto nos a spera ku mañan spera ku nan yega ku poko Jampou pasobra nan ta bai pena la bida. Awor aki E Ivan Flanehin ku Djipiao nan ke ta bayendo pena la bida nan ta bay awe. Bay buska poko, wak na poko djampou pa e pueblo por haya mañan. Ban spera ku tur kos bay drenta, nan drenta mardugá of mañan mainta of mañan kasi merdia ku poko djampou pa e pueblo. Ke men ya bo sa. Esei ta na kampion. I ta unda ta pena la bida? Ah, babou ya, babou e kabes, bay abou ya, babou Aruba ya. Un lugar masha peligroso me, pero ta den temporada ku la mar kai ful asina aki, bo por bay riska bay banda. Varios la mar ta topa otro. Piská ta kome bon. Oh, bon piská. Pero no tur hende bay nan, no. Hopi hende miedu di bay nan. Pero tin poko manera, nos amigo Marcel Briesen ta un di nan ku ta bai banda tambe. E tin mas hende ta bai, pero no ta tur hende ta bai. Awel, Ivan Flanahin Bamban ta un di nan ku ta bai, e boto Sardinha ta bai nan, bon boto, nan ta bai pa aya i ta den e temporada asina aki ku lamak kai ful, e ora bo ta bai e banda nan bai tira un bista ariba e piská. Pero bai kampion buska bo piská fresko, paso nan ta warda bo. I nos amiga bunita dushi di Emma Strat tambe manda un bon bolo pa mi aki di pruim. Esei mañan mi ta bai kort'é. Sí, sí, el a yega. Señora bunita, masha danki pa e bolo sabroso di pruim. Pasobra bo mes sa, mi ta stima un bolo di pruim. Anto mi a haya mi bolo di pruim. Mi por mustra boso awor akinan pasobra e ta na kampion wardá nèchi asina aki pa mi kort'é mañan. I otro siman djasabra hinka mi den e agenda di Emma Strat pasobra Mi ta bai saborea un bon kuminda si ka bosnan aya na Emmastraat. Men, no lubida. E, pero nos bai kontinuá ku mas informashon. Nos ta kla pa ranka sali djis aki ku entrevista pasobra pasobra ki ta pasa, Patrick a menshoné awor ei. Nos ta bai entrevistá òf nos ta bai kombersá un ratu ku e direktora di Departamento di Impuesto. I bo sa dikon? Pasobra ku bia pasá nos a hasi entrevista, mi sa nos a tin un ora òf 45 minüt di entrevista i mi ta sinti ku den pueblo tin demanda pa informashon ariba Departamento di Impuesto. Tin hende ke sa kos, etsetera. Wèl, awe, awe Den e stoel di Economic Center, señora aki lo bay sinta y e lo bay splica riba di un tema, algun cos cu nan ta bezig cune, pero awe ta dia tambe cu abo por yama. Haci un of dos pregunta cu ta informativo, informacion cu bo kier, no cosnan cu, no, pasobra. Personal. Personal, nada. Koe ta hoon, koe trabou, si bo ke sa un informacion, nos ta bay tin un numero di telefon, bo por note. Aki rato nos ta mencion'é, pasobra mi mencion'é awoki pasobra nos a yama, entonces si señor no sinta ainda nan. Anto e ora ei mi ta bai mencion'é, nos ta bai skibié einan, bo por yama, anto e ora si bo mester informacion, nos, e señora mes ta scucha e pregunta y ta contesta bo mesora e informacion cu bo tin mester relaciona cu servicio di impuesto. Awe den Enfoke a traves di e website di binticuatro ora, Facebook page di binticuatro ora y tambe a traves di Radio Bo Guia. Ke men e preguntanan ku drenta ta drenta via telefon pa e por skucha nan i e ta kontestá nan despues ku nos haya algun splikashon di algun temanan importante ku e lo toka durante nos entrevista. I p'esei awe nos a bin kuné diki mas trempan pasobra nos sa ku tin demanda pa informashon i e señora lo bai papia ariba esaki. Djis un rato nos ta bai ku un break chikito, ora ku nos bolbe nos ta kon ranka sali mesora Ku e entrevista spesial ku nos tin awe ku Departamento di Impuesto su direktora Meester Luann Gomez Pieters. Fenelon Laundry ta warda bo. Bo ke laba bo paña no ta problema. Fenelon Laundry ta warda ariba bo pasobra nos ta keda na kura kabai patras di Keke Department Store. Bin ke pañanan, nos mes ta laba nan pa bo. Bo ta bin haya nan doblá nèchi hole dushi. I si bo no por yega serka nos na kura kabai, yama nos 565 4037 i nos mes ta bin buska e pañanan i ora ku kaba nos ta hiba nan tambe bek. I awor aki na kushina di Tuku, aya na Bubali pariba di Cheng, bai buska bo special awe, bo special awe na kushina di Tuku, bo kumindanan sabroso, Hoy mainta kaba bo desayuno ta warda bo i awor aki bo kumindanan sabroso estilo krioyo, yama nan awo p'e special Sinku seis ocho, ocho sinku seis seis, sinku seis ocho, ocho sinku seis seis. I naturalmente ora ku bo ta kome bo koi bebe mester tei bo Coca-Cola i bo refreskunan tropikal, bo serbes Chel, bo serbes Magic Mango, bo Malta Balashi, mainta trempan ku su pastechi, e tradishon Rubiano. I kòrda tambe ariba e glas heten di bo outo. Ten bo glas di auto na Sha Wilson Moore, pero no solamente glas di auto. Si bo oficina mester ten su glasnan, bo mester ten e glasnan di bo oficina, no ta problema, pasobra nos ta tent e glasnan di bo oficina y wanta e damp calor ey Pafó, e rayonan di solo ku ta molestiá bo èrko di fria den bo ofisina, nos ta tene nan pafó. Yama Sha Wilson Moore, 737 3939, 737 3939, dilanti bo guia na Tanki Flip, einan nos ta situá. Sha Wilson Moore. Tambe, ban komo un rato pasobra ta ora di kome shonnan, anto Redfish ta warda bo. Ariba Sasaki, sí, Redfish ta keda riba Sasaki. Bo piská mané bo ke, e kantidat ku bo ke, poni ariba bo mesa i no lubidá ariba e kalkó krioyo. Pasa saboriá un bon piská na Red Fish. Dos ochenta seis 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 ta e number di telefon. Aroneis Food Express, Aki bo ta haya bo kuminda bo dilanti saká anto pa ménos ku dies florin. Cut small, pork chop, pig galiña, e tur esaki bo ta haya. Bo bami yega, yega awor na Aroneis Food Express pa bo saboria un bon kuminda, aros, batata, fresco asá, tur esaki pa ménos ku dies florin. Sa. A bira 12 or mas 49 minuut, 11 minuut mas, pero sin un or di awe merdia. Nos ta kla pa ranka sali. Nos tin huntu ku nos sintá na e momentonan aki den studio, señora Mester Luann Gomez Pieters, manera nos a splika bo. Pasobra nos tin algun tema ku nos ta bai kombersá ku e señora ariba e nan trabou, etcetera. Pasobra aña ta kabando, bo mes sa. E no tabata aña fácil, ni aña pasá, ni e aña aki. Pero ta importante pa nos ta tòg kon stabil i trankil Departamento di Impuesto ta, pasobra e kontribushon di e pueblo ta importante na e departamento pa otro kosnan por sigui funshoná. I di biaha unda tur hende ta hopi tur hende a sla ku henter e asuntu aki di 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 pandemia etcetera. No ta Aruba so tampoco, ta henter mundu. Pero nos ta saliendo for dje i di mes Departamento di Impuesto tambe ta biniendo bek riba su riba pia normal i pueblo ta kontribuyendo, tur hende ta responsabel pasobra nan sa ku ta aki nos tin ku keda biba, paga òf no, aki nos tin ku keda biba i reglanan ta sigui despues normal. Tin por ta Hopi kaminda nan ta tolerá, hasta bankonan a tolerá, pero kere departamento di impuesto tambe, etcetera. Por ta nan no ta shen shen den servisio manera mester ta ainda, pero nan ta hasiendo nan best meskos ku tur departamento pa bin bek riba pia. Meskos segun mi Dimas ainda no ta atendiendo hende, Patrick? Ainda no, e no a bin. Ok, pero nan ta atendiendo hende a base sita. Mi no sa kuenta ta departamento di impuesto. Awor nos a bay tende. Pero esey ta e situacion cu tin. Señora Feliz Merdia, conta nos awe con ta bayendo cu bosonan. E pandemia, nos a bisa cu tin un aña y pico, mas un aña y mey caba cu el a, cu e ta, of nos ta den dje, nos ta pasando riba dje. Y con bosnan ta te na momentonan aki, kico mas por spera? Pasobra mira cu hasta boso a cobra number, placa y number caba. Sí, e ta bèrdat, Speed. Danki pa e espasio, Patrick i Speed, un bia mas pa nos brinda informashon di impuesto. No, naturalmente, nos ke trese informashon mas serka di pueblo pa nan ta informá, no solamente kiko nan tin ku paga, ki, den ki término e mester wòrdu pagá i dikon nan tin ku paga. No, impuesto no ta un tópiko fásil, mi sa esei, nos departamento tambe sa esaki i bèrdat mi bo ta menshoná. Nos a pasa, nos ta pasando den un situacion caminda cu nos economia a contrae di un manera hopi drastico. Di un dia pa otro nos tawata tin un situacion caminda nos tawata tin un lockdown di tres luna largo, nos no tawata tin niun turista cu tawata bin Aruba, e pilar economico mas importante di nos economia no a genera niun florin como bisa durante e lunanan einan y esaki a hiba nos bek atras. Ora nos mira entrada di impuesto grandemente no den e stapnan ku nos a pensa ku lo ta bai ta. Dus esei tòg ta algu positivo. Nos por mira bèk tòg ku nos ekonomia ta un ekonomia fuerte, aunke ku solamente e ta dependé, nos ta dependé ariba un pilar ekonómiko so ku ta nos turismo. Pero si nos entradanan di impuesto den aña binti binti Tabata 1.3 milyard, 1.3 biyon florin, kompará ku 2019 tabata 1.7 biyon. Dus nos a kai atras solamente ku 400 miyon florin. Ku tambe ta hopi sèn, pero tòg nos ta mira ku tabata tin un stabilidat den sierto entradanan. Bèrdat e alivionan fiskal a yuda, bèrdat e espasio finansiero ku nos a duna na komersio na komienso di e pandemia. Pa luna di aprel, mei ku yüni ku a duna diferente alivionan fiskal, e alivio fiskal number uno. Despues ku nos a warda wak kon fronteranan a habri a bin ku e di dos alivio fiskal kaminda por duna mas espasio finansiero, fleksibilidat ora ta trata pagonan di impuesto. A subi e porsentahe di investeringsaftrek, manera nos ta yama na hulandes. A cambia tambe e areglo pa comerciante chikito, dus ora bo tin un entrada pa aña cu tabata maximo 12.000 florin, awoki nos subié na 84.000 florin, dus tur esnan cu tin un compania chikito y no ta genera un entrada di mas halto cu 84.000 florin no tin no di paga BBO, ta paga solamente ora bo subi e suma einan. Dus tin diferente cosnan cu a sosode den e añanan. E ultimo aña, un aña y mei atras. Y nos ta mira tambe un aña 2021 cu ta un aña di bo ta recobra eigenlijk bo forsa financiero. Nos no ta mira cu nos ta riba e nivel di 2019. Nos no ta verwacht esey tampoco den 2021. 2022 tambe ta un aña cu nos lo mester wak con e economia di Aruba ta bay trek aan, nos bisa na Hulandes. Pero nos ta mira e presupuesto di impuesto en ieder geval ku ta na 602.6 mion i te ku augustus nos ta kanando segun e verwachtingen, manera nos ta bisa na hulandes, un 64% di e presupuesto ta den. Entradanan di impuesto direkto ta kai atras, por ehèmpel e loonbelasting, nos ta mira ku no ta tur hende bèrdat tin nan entrada. Riba 100%, nos tin ainda e loonsubsidie ku a drai gran parti di e aña akinan. E pregunta ta si ta bai sigui ku e loonsubsidie ainda den lunanan nos dilanti. Tambe loke ta importante ta ku nos ta bezig ku un inhaalslagrestitutie. Esei mi ta kere tin hopi kontribuyente ta pendiente di esaki. Nos ta bezig ku 2018, kasi kaba ku esakinan. I nos ta pagando hopi plaka na restitutie ku tambe ta duna un tiki desbalansa den e presupuesto. Pero other than that nos ta contento cu con ta bayendo in ieder geval. En cierto puntonan di preocupacion semper, no? Loke ta loke ta preocupa mi ta e nivel di compliance. Nos ta mira cu hopi contribuyentenan ora ta trata negoshi, comercio, ainda no ta cumpliendo. E compliance pa BBO ta na 68% y esey ta un punto di atencion, no? Mi no ta mira e sense of urgency, mi nos ta bisa na ingles, cerca Camara di Comercio, mi no ta mira e sense of urgency cerca ATIA. Corbon compliance no ta responsabilidad di un departamento di impuesto, e compliance ta responsabilidad di e compania y of contribuyente mes. Dus eseynan ta cosnan cu riba ta tin nos atencion. Pero other than that operations ta bayendo manera cu nos ta verwacht. Ok. E algun pregunta cuminsa drenta mesora manera bo por imagina eh. Nan ta nan ta puntra di bia algun cos. Señora bisa nos ki dia BTW di 12.5% ta cuminsa. Of esei ta drenta mes, mi no sa. Esei nos tin uwar ainda, no? Esei ta un bon pregunta. Mi ta kere ta bon pa nos ta keda pendiente asi di e desaroyonan cu tin Pa ku e landspakket, nos tur sa ku na novèmber aña pasá a firma un akuerdo ku Hulanda pa nos bai reformá, no solamente riba tereno di impuesto, pero riba diferente tereno. Nos a kuminsá e aña aki di biaha riba nos tereno di impuesto ku kombersashonnan ku e tim di Hulanda i tambe ku ministernan enkargá Pa mira ki tipo di reformanan nos lo mester bai hasi. Nos tabata den un trayekto kaba, no? Si kontribuyentenan por por kòrda òf bai bèk ku mi den tempu, nos tabata tin un trayekto kaba andando den reforma fiskal. Kaminda ku na 2019 nos a kambia tarifanan di grondbelasting, a ahustá e tarifanan den inkomstenbelasting, loonbelasting, nos ta baha nan un tiki mas. I tabata e intenshon pa den 2020 Bin ku algun kambionan mas den winstbelasting, den inkomstenbelasting, loonbelasting i BBO. Esakinan a para pa motibu di pandemia, bo no ta bai reformá den meimei di un pandemia, pero si awoki e ta un dje eksigensianan di Hulanda pa nos bin ku reforma. Anto un di e puntonan menshoná. So tin mas punto den e landspakket y den e parti di impuesto ta reforma fiscal y den e puntonan menciona di Hulanda nan a bisa cu Aruba lo mester sondia e posibilidad pa introduci un BTW of un ABB, un sistema di ABB, e ta Algemene Bestedingsbelasting manera nan conoce na Bonaire, di 12.5% BTW. Dus e ta e ta un pa mi un encargo bay studia e posibilidad. Kiko ta posibel anto hasi e e vertaling, bo por bisa, na bo ekonomia, na bo sistema, na bo departamento di impuesto. Pasobra un departamento di impuesto mester por karga tambe un sistema di BTW. Nos konosé diferente sistemanan di BTW rònt mundu. Aruba mes ta un pais ku a adaptá i adoptá e sistema di BBO na 2007 ora a introdusí esaki. Ta mesun kos ku nos konosé tambe na Sint Maarten. Dus e ekipo di trabou a bai Sint Maarten, a wak kon e ta funshoná i a bisa ku esaki ta un sistema di impuesto ku nos por karga. Awor ku nos ta tantu aña despues, bo por bisa oke, e sistema aki ta ya sterk verouderd i e tin su dolornan ku ta duna ta trese kuné, no? Ku e ta un sistema ku ta kumulativo, den kada transakshon e ta karga. E impuesto, e BBO, i mas transakshon bo tin, mas tantu e peso di impuesto ta riba e prijs final di e produkto. I nos ta mira ku nos ekonomia, nos por bisa ta gemiddeld twee koma drie schakels, of sorry, een koma drie schakels tin, pero tin sierto branchesnan ku konosé dos, tres schakel. I ora bo tin hopi preshon ariba bo presupuesto pa generá mas entrada, pasobra nos no mester lubidá, no, nos ta den un situashon Financiero hopi precario como pais. Dus den e aña nos dilanti nos tin bay genera mas entrada di impuesto, mester baha e gastonan pa asina ey nos por tin un balansa den nos presupuesto. Ora bo ke genera mas entrada e BBO Sistema di BBO no ta bai funciona, pasobra bo ta bai belast cierto transactiesnan mucho mas y e ta cosnan ta bira impagabel. Pero bosnan ta sinti cu bosnan no ta hayando e fair share cu bosnan lo tin cu haya fo'i den comunidad ariba impuesto? Sigur, Anto esey e cambionan aki lo bai haci esaki E posibel? por agilisa e proceso, un sistema di BTW, bo ta wak cu un sistema di BTW si bo compare Ku e sistema eksistente di BBO, un BTW ta kobra impuesto tambe bij de grens. Nos ta importá hopi òf bo bisa tur produkto ku nos ta bende nos ta importá. Awoki momento ku bo importá un produkto bo no ta paga BBO, bo ta pag'é solamente ora bo bend'é. Un sistema di BTW sí ta belast bo por bisa e komersio òf komersiante bij de grens. Kaminda ku e nan kaba bo ta haña un parti di e impuesto ku. I tur hende. I tur hende. Si mi yu manda bestel algu of e Amazon, e tambe ta paga BTW. Eksakto. Si Awoki ami e no ta bestel, pagando no, BBO. e no ta paga BBO. Si ami bestel mi bukinan via Amazon, bestel sapato, bachi, whatever ku mi kumpra, mi ta paga invoerrechten, pero mi no ta paga BTW. Den e kaso einan bo por bisa oke, bo ta haña un un èkstra plus den kaha di gobièrnu pasobra bo ta garando un grupo òf un grupo ta bai kontribuí ku no ta bes ta kontribuí awo. Bo no calcula nunca cuanto esey bo ta perdi gana? Sí, nos ta, nos coleganan di Economische Zaken, Daisy, sigur a haci un sondeo ariba, haci un studio di e, ban bisa, informele E coy ta hopi sector. grandi? E, e, e Mi tin cu compra haña e online? rapport final di nan, sí. Pasobra nos ta wak hopi hende ta haci negoshi riba Facebook. Millones? Hopi hende. E lo por ta den miyones. E lo Pa por ta bosnan? den miyones. Pa nos, claro. Pa pa gobierno? BBO, bo ta wak hopi hende ta hasi negoshi riba Facebook, nan ta bende productonan di cabei, productonan di huña, nan ta Yes. hasi trabou na nan cas sin cu nan ta registra na Camara di Comercio. Dus mi mi kier mira di berdad den futuro, E ta un pandemia. competencia inhusto tambe, no? E ta un competencia inhusto pa esnan cu si ta paga, no? Y esey ta algo cu cada bes nos ta haña como critica van, señora Pieters, ami si ta cumpli, ami si ta paga mi huur, ami si ta paga awa, ami si ta paga coriente, mi ta paga permiso pa mi trahadónan, mi ta paga loonbelasting, mi ta paga BBO, y tin un shon cu ta haci cabey cu huña na su cas cu no ta paga nada. Kico bo sta haciendo cu ne? Mi ke mira un joint effort tambe cu Camara di Comercio, mi ke mira un joint effort cu ATIA. Pasobra esaki no ta solamente un problema di Belastingdienst, e no ta un problema di Departamento di Impuesto, e ta un problema pa nos pais, pasobra esnan cu ta contribui e peso di impuesto na final ta mucho mas grandi riba nan, pasobra esunnan cu no ta contribui uiteindelijk ta nos tin cu bay paga mas. No, dus e mester bira un un joint effort caminda nos ta yama haci un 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 call to action pa tur esnan cu no ta contribuyendo pa contribui. Anto por ta bo ta pone mes, pero pakico mi tin cu bay contribui? No, nos no ta drenta den discusion unda e placa ta bay, si e ta worde bon inverti si of no. Pero eventually nos tur lo beneficia si di entrada di impuesto. Nos carreteranan, nos sistema di educacion, nos openbare veiligheid. Si nos ta bisa nos tin un kia cu mester worde renoba, e pensioen cu tin cu worde paga, e studiante cu ta bay studia afo. Di unda e placa ta bin ta di entrada di impuesto. Dus si nos kier biba, nos kier tin un calidad di bida un tiki mas halto riba e pais ki, mi ta kere nos tur lo mester cuminsa contribui y nos tin cu siña di nos erornan. Pasobra ora cu e pandemia a dal nos tur, nos tur a mira gobierno cu kico gobierno por yuda mi. Gobierno por yuda mi cu un fase, mi por haña un loonsubsidie, mi por haña un tipo di uitkering pa mi survive. Si gobierno ta tin e sumanan Bèrdat, di impuesto kaminda nos por ta tin un buffer, nos mes lo por a paga e fase, nos mes lo por a paga loonsubsidie. Bon fase wòrdu pagá dor inkortingen, pero nos mes lo por a akapará hopi di e gòlpi ku nos a sufri dor e pandemia, en bes di bai fia afó i en bes di bai haña bo tambe awor ku un kondishon ku ta asina ekstrikto ku bo tin kumpli kuné awor den futuro. Pa bo haña plaka. Pa bo haña plaka, eksaktamente. Ok, awor tin algun pregunta ta bisa kinan ku mientras tanto ku tur e konan ke ta bisa sosode ainda pa genera entra e fair share pa departamento di impuesto ta bisa ku bosnan ta bezig ta e ku ta bin kita tur e arbeidscontractanten di data entry fin di aña aki siendo ku nan tin contrato te binti binti tres. Ta berdad y ta trahando riba inkomstenbelasting 2018 pa entrega esaki fin di luna di oktober, dus tin tres aña atrasá. Kiko esaki lo nifiká pa e restitutie? Pasobra e pueblo ke tin restitutie. Sí, esei ta un bon pregunta. Bon, pa e e restitutie nos por bisa nos ta bezig, nos tin un aña, un par di aña kaba ta bezig ku e inhaalslag di restitutie. Ora mi a kuminsá na 2015 nos tabata bezig ku 2010 si mi no ta herá. Inmiddels nos ta na 2021, nos ta kabando ku 2018, nos falta un 5000 bo por bisa formulario pa pa prosesá ainda i nos tin nan kla pa òktober, fin di òktober mi ta kere nos lo ta kla ku esaki. Nos ta kuminsá di biaha ku 2019, dus tin hopi kontribuyente ku por ta a kuminsá haña algun hier en daar 2019 kaba, pasobra nos tin dos tim ta traha simultaneamente ariba e, bo bisa, e inhaalslag akinan. Anto e aangifte inkomstenbelasting 2020 su deadline ta december, 6 di december. Dus tur esnan e contribuyentenan cu no a logra entrega nan formulario di 2020 inkomstenbelasting 4 di oktober cu tabata e deadline a haya automaticamente den nos sistema un extension te cu dia 6 di december 2021. I asina ku 2020 drenta nos ta sigui tambe ku prosesamento di esaki pa asina aki nos ta helma bei. Dus mi ta kere pa fin di aña, fin di december nos lo ta full kla ku 2019 ku nos por bai over na 2020. Ta importante pa menshoná no e e inhaalslag aki no solamente ta nifiká restituties pero tambe tin otro kontribuyente ta haña kobransanan. Si bo haña un kobransa i si bo haña vários kobransa tras di otro, mi por imaginá mi ku un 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 penshonado por ehèmpel por haña 2016, 2017, 18 tras di otro i awor ki ta bai haña 19, semper bo por ser un areglo di pago. Dus no ta asina ku Departamento di Impuesto ta bisa okey nos ta kla, anto bo kuenta awor, pero nos tin areglonan di pago fleksibel pa tur nos kontribuyentenan ku ta bisa bo sa Luen mi no por paga esaki den un solo pagá. Pero mi por pag'é si den pida pida i pa penshonadonan tin un areglo fleksibel di 12, 18 te asta 24 luna pa e debenan di impuesto. Pa ku e trabounan di data entry, esaki semper tabata un proyekto. Esaki ta bai konhuntamente ku palabrashonnan ku minister, dus mi no por bai komentá den detayes, pero proyektonan ku ta kuminsá nos mester di hende, proyektonan ku ta kaba nos ta nos ta vlui af hende. E ta parti di e parti di e trabou, parti di e proseso i nos ta hopi kontento ku nos por finalisá bèrdat e proyekto aki ku a dura seis aña en total, no. Dus hende, si, hendenan a bin, hendenan a bai. Nos a haña tambe un trayekto di data entry di Verzamel Loonstaat. Esei ta esun ku ta hinka tur e sistemanan pa resistí Claro, tur e kos? claro, claro. Pero Si nos e ta bai, pasobra nan ta bisa ku nan ta bai kasa òf algu. No, esei mi no por komentá ariba dje, pasobra esei no ta mi mi call to make. Pero si proyektonan den Departamento di Impuesto tin tin nan nan pika nan dala, no? Mi sa si bo ta kòrda ora ku nos ta bestel plachi number Tambe nos ta haña un grupo, un grupo di trahadó ta bin i e tin bepaalde tijd mará na dje, no. E ta un un proyekto ku ku tin un kuminsamentu, tin un komienso i tin un final. Meskos ku nos verzamel loonstaatnan promé ku nan a bai online, tambe nos a usa un grupo di trabou kaminda ta kuminsá i ta kaba di vertoetsnan. Dus ta proyektonan ku tin un komienso i final. I eventualmente ora nos digitalisá tur e formularionan aki e ta sosodé na un manera outomatisá. I esei ta e kaminda ku nos a kuminsá kana. I e ta e kaminda tambe ku nos lo mester kana den futuro, no? Si bo kier tin un belastingdienst ku ta toekomstproef, bo no por keda traha ku papel, bo no por keda traha ku e sistemanan, prosesonan bisa antikuá ku nos konosé di ántes. I Hulanda ta pone hopi preshon riba esei tambe, no? Verdere innovatie, digitalisering di e departamento di impuesto mes. Señora nan ta manda puntra kinan un persona ku ta penshonado su úniko entrada ta un penshun si e tin ku sigui yena su verzamelloonstaten òf su papel di inkomstenbelasting tur aña. No, un penshonado ku solamente su entrada ta penshun di behes di SVB, in prinsipe no ta yega na e suma kaminda ku ta nos ta yama na hulandes e belastingvrije voet. Esei ta 28.870 i algu si mi no ta raf den mi kabes. Si nan haña un formulario di impuesto mes pa yena, pasobra esei por sosodé ku nos tin nan registrá den nos sistema, ariba e formularionan lo mester menshoná ku nan lo no nan no ta belastingplichtig mas pa inkomstenbelasting i nos lo bai vùr nan af den nos sistema. Esei tambe ta un proyekto ku nos ta bezig kuné. Un otro pregunta, Kiko ta pasa ora bo NV ta tijdelijk dormant? Eseinan nos ta mira hopi biaha ta kousa problema den práktika. Dus e pregunta aki ta hopi bon. Nos ta mira un VBA òf un NV, no? Un hende tin un NV, el a lanta su NV, por ehèmpel Peters Consultancy NV. Anto e no ta mi intenshon di biaha pa mi kuminsá òf mi tabatin un NV ku tabata aktif, anto mi a disidí, bo sa, mi ta stòp tur aktividat. Mester pone hopi bon atencion cu Departamento di Impuesto ta sigui e registro di Camara di Comercio. Momento cu e NV ta dormant pero e no a wordo deregistra for den sistema di Camara di Comercio, Departamento di Impuesto no ta bay haci nada cu di nos banda pa deregistra e NV. Dicon? Pasobra cu momento dado cu bo dicidi cu bo ta cuminsa bek cu bo actividad, nos no sa. E úniko manera ku nos ta haña sa ta via bo formulario di impuesto. I ora bo wak, ora nos ta studia komo fiskalista, nan ta siña nos i e bukinan tambe naturalmente ta bisa bo ku e momento ku inspektor ta haña e informashon, e manera ku e inspektor ta haña informashon di un kontribuyente pa wak kuantu el a gana si òf nò pa e por saka su kobransa ta via e formulario di impuesto. Dus si nos saka un kompania asina aki fo'i di nos registro, e kompania kuminsá ku aktividat ekonómiko atrobe, nos no ta haña niun señal a base di nada, a base di un formulario ku tin entrada ku lo mester bai paga impuesto. Dus nos no ta deregistrá un kompania ku ta dormant, nos ta deregistrá nan sí pa loonbelasting ku BBO, dus ora e kompania mes ta geef aan esaki, pero pa winstbelasting nan ta keda aktivo den nos bestand. Manera semper e pregunta ku nunka no ta faya, Kiko a para di e robo einan di plaka di pueblo? El a bai den doofpot? Sigur ku no. Esei mi por duna sigur ku un siguransa ku Ministerio Públiko ta bezig ku e onderzoek aki. Mi sa ku tin hopi onderzoek tambe den ta para, manera bosonan tur por volg. Dus nos ta, nos ta den rij, maar bo por bisa nos ta den wachtrij. Er zijn zoveel wachtenden voor u. Pero si mi haña konfirmashon di Ministerio Públiko ku e no ta den doofpot, e ta, nan ta bezig kuné i nos por spera pronto un resultado di e onderzoek aki. Pero den tes na leu ningun detekshon a kai di boso hendenan nada ku boso. Di nos banda no, de parti administrativo ainda i de parti administrativo si nos a kaba ku nos onderzoek interno, nos a entrega ful e dossier i bo por bisa. Dus di nos banda nos ta kla, di nos banda e ta e ta hopi duidelijk kiko a sosode i awor kita Boso seri burake pa evita? Klaro, klaro, klaro. E ta un e ta un Mi ta kere responsabilidat di nos tur, pasobra no tin niun departamento den niun organisashon, ni privá ni públiko, ku por bisa mi ku tur nan prosesonan, tur nan prosesonan ta ful gereig, nan ta ful ful helemaal dicht. Dat bestaat niet. Pero si bo ta siña di bo foutnan i si bo ta siña mira unda tin Risico'snan ku ta demasiado grandi ku bo no ta willing pa tuma. E ta n'e persona tambe, no? Pa hasi su trabou E ta met keda era tambe geweten. n'e persona. Sí, e ta keda n'e persona, e ta keda tambe, mi ta kere komo responsabilidat di doño di trabou ku bo tin ku protehá bo trahadónan tambe, no? Si bo sa ku tin tentashon i kaminda ku tin plaka, semper tin tentashon pa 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 bo sa pa pa kosnan bai robes. I tabata un kos ku semper m'a boga p'e i m'a papia ku diferente minister riba e tereno ku nan. Mi ta kòrda tempu ei minister Bermudez, awoki minister Xiomara Maduro ku lo mi kier baha e fluho di cash. No tin niun departamento di impuesto rònt mundu ku ta paga òf bo ta wak ku kontribuyentenan ta paga ku tantu cash. Bon por yega Merka paga paga bo belasting cash. Kuantu por siento boso baha e kaba esei? Nos a bah'é kompletamente entrante yanüari e aña akinan. Sí, pero e ora ta penshonado so. Penshonado so, esnan ku ta kobra bijstand, I esnan ku ta MFAnan? kobra. MFAnan tur ta debit. Tambe. Tur ta debit payments. Seka nos tambe ta debit payments, solamente na na hoofdkantoor penshonadonan por paga ku cash. Esun esnan ku ta risibí bijstand of onderstand tambe por paga ku cash. Pero tur kontribuyente por paga ku un debit card i nos ta mira ku e online paymentsnan tambe a subi. Dus mi ta hopi kontento ku sierto trayektonan, e trayektonan di digitalisashon bo por bisa primordialmente e ta algu ku ta hopi serka di mi kurason. Mi ta gusta mira ku nos ta bai dilanti, ku nos ta mas efisiente den nos prosesonan, pero tambe mi ta hopi agradesido ku e backup ku mi ta haña tambe di Ministerio di Finanzas caminda cu ideanan cu nos tin pa nos cera cierto risico's, nan risico's cu bo ta core, risiconan di atraco, no solamente atraco di e auto cu ta hiba e placa tur dia, pero tambe e contribuyente sali fey su auto cana bay, tambe bo tin un bepaalde risico cu e por worde atraca. E por perde su placa, por tin, bo sa, hortamento di placa, dus bo tin cu evita e tipo di cosnan ki mas tanto cu posibel y tin tecnologianan avansa Y nos no mester haci uso di tanto cash Awor, payments. Mi ta bisa ki nan tambe pakiko no ta usa CMB pa cobra riba ATM, pasobra Aruba Bank ta cobraba na florin, ante ora yega CMB nan ta cobraba na dollar for di bo account. Mi ta bisa. Sí, corecto. Esey tabata un hecho cu nos tabata tin. Mi ta tin un bon conversacion cu e director saliente di CMB, pero tambe esun cu a bin nobo, e meneer De Wolfe, y el a sigura mi cu nan lo a bay ahusta esaki den nan sistema. Dus e no ta suposi ta asina mas cu ora un cliente di CMB a blief, esey ta un par di luna pasa caba, si. Pasobra cu esaki a worde escala te hasta riba nivel di Banco Central y mi a comprende cu e ahustenan lo bay tuma lugar di banda di CMB, cu ora un cliente ta paga cu su kachi di CMB, cu nos tin un POS machine di Aruba Bank, No ta bai cobr'é nada extra pa e transaccion einan. Un otro pregunta ta si ora bo ta huur cas si por trek af esaki di belasting. Ora bo ta huur cas, esei ta un bon pregunta. Den e formulario di inkomstenbelasting bo ta declara no solamente bo eigen woning, bo hypotheek rente cu bo ta paga, bo por declar'é completo. Pero si bo tin un tweede woning of apartement cu bo ta verhuur, e entrada einan tambe bo tin cu declar'é, bo tin cu declar'é. Pero si bo ta hasi gastonan pa ku mantenshon di bo apartementonan, esaki ta gastonan ku bo por trek af. Dus bo kambia un kranchi, bo drecha, bo sa, bo drecha whatever ku bo drecha nan, bo lo por trek e af di bo gastonan, di bo entradanan ku bo a generá e aña einan. Ta bon bo ta menshoná grondbelasting. Nos a tin bia pasá un kombersashon tokante e uitspraak ku nos a haña. Nos ta trahando ariba e kohir, nos ta yam'é binti 22, 2026. Ta importante pa nos menshoná tur op, aanbouw, bijbouw, vernieuwing di bo kas ta hisa e balor di bo propiedat. Nos ta bezig ta mira bèrdat ku tin hopi kambionan a sosodé durante pandemia, hendenan mester a keda hopi biaha na nan kas paden, dus nan a probechá di hasi sierto kambionan na nan kas. Awor un kambio mi no ke men un sèt kushina nobo, un sèt kushina nobo no ta bai wòrdu belast ku grondbelasting. Pero un bijbouw, si bo a traha un garashi, bo a traha un un meidekamer, bo a laga pone un pool, bo a laga pone diferente kos ku a, ja, eigenlijk un Hisa e balor di verbouwing, bo kas. hisa e balor di bo kas, ta rekomendabel pa e kontribuyentenan aki yena e formulario ku tin riba nos website pa nan kuminsá pone inspektor na altura Ku e balor di nan kas a subi, pasobra ku nos tin informashon, vários informashon, tambe nos ta mira ku tin hopi verbouwingen a tuma lugá. I si e kontribuyente no geef esaki an, por haña su mes ku but, por haña su mes ku kobransanan retroaktivo ku ta bira situashonnan un tiki mas fastioso. Dus nos ke kuminsá pa hasi un apelashon kaba pa esnan ku a hasi un verbouwing grandi na bo kas ku bo lo mester geef esaki an. Riba nos website nos tin e formulario pa cu grondbelasting por yena esaki y mand'e pa nos. Awor tambe ta puntra kinan na cuanto e entrada, bezoldiging, pa aña ta cuminsa paga loonbelasting. Pa loonbelasting ta conta mesun cos pa inkomstenbelasting, no? Dus bo tin un belastingvrije voet. E cuanto? E ta 20, 28 mil, si mi ta 28 mil 700 y algo pa aña. Cu ta mas o menos cuanto pa luna? Den un payroll system nan ta koe e suma akinan, anto nan ta verwerke per per maand. Minimum loners por ehempel, nan no ta paga inkomstenbelasting, pero si nan ta paga loonbelasting ku primanan sosial. Eksakto, 2000 euro. Ya. Ta punta kinan si e aspekto hurídiko, si señor a tene kuenta ku e aspekto hurídiko pasobra cash, pago en efectivo, ta un wettig betaalmiddel segun Centrale Bank. Dus kon Belastingdienst ta bisa bo Mi no ta tumba bo plaka cash. Sí, esei tambe ta kosnan ku nos a diskutí ku Banko Sentral. E aspekto hurídiko nos no ta mishi kuné atòl. Dus bo no ta tende e departamento di impuesto ta bisa ku nos florin no ta un wettig betaalmiddel. Solamente ku departamentonan òf organisashon òf te asta komersio. Nos ta mira te asta den komersio tin sierto lugánan ta bisa debit card only. Nos no ta aseptá cash. Nan tampoko no ta bezig ta kuestioná e aspekto hurídiko si e florin ta un wettig betaalmiddel si òf no. Kualkier organisashon por determiná nan mes un reglanan di kas. Nos a determiná esaki, nos a papi'é ku Banko Sentral, nos a splika tambe dikon, kiko ta e motibonan pakiko i nos a mira ku tin diferente departamento den gobièrnu ku a sigui tambe inisiativa. di Departamento di Impuesto. Nos ta wak un DOW no ta no ta acepta cash betalingen mas. Nos ta wak cu OM no ta Ministerio Publico. no ta Ministerio Publico no ta Ni bo boet nan kier pa bo duna cash. Exactamente. Ey, tene ki Dus papel di boet no. Bo sa cuanto hende ta drenta y sali Aruba for Aruba anto cu ta pop Problema. pop riba nan? Pop pop, si. Ta hopi placa. Mi conoce yen di hende cerca cu Ma bin ant yera y yega migracion nan ta anto mane bo hinca bo passport. Anto yega tambe no. A yega tambe? Ah yera mi ta mi yega Pero mi ora ora y bay ta facil Mi ta pasobra tene bo ta gaita bay ke grita. placa pa vakantie. Pero ora bo yega bo ta yega plan bari. Mi ta yega mi ta mira nan ta dal nan di grensbewaking un grita. Ta George Damas na careta bin ariba aki e cu Mark Gonzales ta bin ariba bin atende di grensbewaking bin atende cu hende cu debe boet. Que men. Porque sa mi tambe ta bay ah mi nos ta bay pone sistemanan traha No, no, hunto. no, wak un rato, wak un rato. Paso, esun di bosnan suma ta hopi mas grandi. Esun otro por ta un seatbelt, un nummerplaat no pagá, pero Corre esun di auto duro. bosnan ta corre den mil euro, 2000 euro, 3000 euro. Eh, eh, no. Ta placa como sali cu ne na bo saco bo bay vakantie, que men. No, wak, mi ta kere e tin e tin di haber cu nos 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 como bisa sense of responsibility, no? Esei mi ta menciona hopi biaha. Bo ta paga bo awa, bo ta paga bo coriente, so bo no kier A keda sin awa, sin, sin, sin koriente na bo kas. Dikon nos no ta asina responsabel pa bisa bo sa nos tin but pa paga, nos tin un impuesto pa paga. E no ta kosnan ku bo ta paga ku, ku gran alegria. Dan zijn we ook daarvan bewust, pero e ta, e ta algo si ku nos tin ku tuma na serio. E no ta un kos ku bo ta bai hasi wega kuné i despues e ta bira mas pió, pasobra momento ku bo no paga, bo ta haña un aanmaning. Si bo no ta wòri ku e aanmaning, deurwaarder ta saka un dwangschrift. Bo no ta wòri ku e dwangschrift tampoko. Pasobra den e dwangschrift tambe ta bisa, oké, bo tin tantu dia pa reakshoná. Si bo no reakshoná, e deurwaarder ta bin pone beslag. Ante e ora e kos ta bira mahos. Ku, oh, ta ken bos ta kere boso ta, nos pone beslag riba e outo, awor mi pega mi trabou, mi ta bai yama minister, e kos ki no ta keda asina. Anto mi ta bisa, pero kon bo ke men e kos no ta keda asina? Ta seka ken el a kuminsá? Un ta seka e meneer of e señora ku no a paga. Ta nos trabou nos ta hasi, e deurwaardernan ta wòrdu zundrá sin gaña, kachó ta wòrdu mandá riba nan, nan ta wòrdu zundrá, nan ta wòrdu skupí, nan ta wòrdu tirá ku papel. Di bèrdat e situashon ta asina èrg ku tin biaha nan ta wòrdu insultá pa tur sorti nòmber ku por tin i mi ta bisa karamba, ta nos trabou nos ta hasi, ta nan trabou nan ta hasi i ta hendenan ku di bèrdat ta hasi nan trabou ku hopi pashon. Pero e ta un responsabilidad cu ta mutuo, e no ta un responsabilidad di Departamento di Impuesto so. E no ta un trabou agradabel. No. Señora, un pregunta akinan. Ora bo fia algo for di companianan conoci manera bo ta bay busca un television, un wasmachine, bo ta paga poco poco interes na cierto empresanan, nan ta puntra si esaki tambe ta aftrekbaar di belasting. E interes ku bo ta paga? Mi ta kier lo interes. Si bo tin un. O si bo ta paga poko poko interes. Si. Ya no paga tres biahe prijs. Anto einan e interes ta balente. E interes ta basta halto. Bo tin bo tin dos tipo di interes ku ta aftrekbaar. Bo tin bo interes ariba bo hipoteek i bo tin manera nos ta yam'é consumptieve rente. Esei ta e otro baki bo bisa di interes. Eseinan den e kategorianan por kai un personal loan, un car loan, den e kaso aki credit cards. Interes pa bo studielening, si bo ta paga interes ariba bo por ehèmpel sofanan ku bo a bo a televishon, sofa, frishider etsetera. Pero den e di dos baki di interes akinan e ta te ku un máksimo di 5000 florin pa aña. E interes di hipoteek ta volledig aftrekbaar. Si bo paga 20 mil, 30 mil, nos a kèp esei na 50 mil. E ta volledig aftrekbaar, pero e otro tipo di interesnan ku ta kai den e, bo a misa di dos baki ta te ku 5000. Ke men si bo tin un personal loan, bo paga bo studielening, bo tin bo credit cardsnan, bo tin bo frigidaire, bo bo sofa, bo por trek af te ku 5000 florin pa aña. Ta puntra pa puntra señora Luen pa ki tempo señora mes ta kere ku e inkomstenbelasting e documento di IB lo bai online? Esei nos tin nan programá pa 2024. Dus den 2022. Tres aña. Aki tres aña. Den 2022 nos lo ke focus ariba e portal Bo Impuesto. Mi tin e bisti akinan. Nos ta hopi orguyoso di e digital portal. Kaminda ku un di e kritikanan mas grandi ku nos tabata tin òf ora mi a kuminsá komo direktor tabata e paramentu den rei. Komersiantenan kuminsá bin para orasnan den rei pa entregá nan loonbelasting, BBO, formulario di loonbelasting tur aña, tur tur luna, perdon. Nos a bai, nos a mira bèrdat kiko mester sosodé i nos a make it happen. Awoki nos tin un portal kaminda e ta sosodé di un forma digital i komersio ta hopi kontento kuné. Awor nos lo ke breid uit, kaminda nos mira un otro, ban bisa, krítika grandi, ta ku, ja, señora Peters, mi ke paga, pero mi no sa kuantu mi debe. Dus mi no sa kiko mi debe ta, kuantu mi debe ta na departamento di impuesto, i promé ku mi haña un hende na telefòn, nan no ta kohe telefòn tampoko, anto promé mi haña un hende na telefòn, pa mi haña mi rekeningoverzicht, ya tin zoveel maanden, zijn we zoveel maanden verder. Dus nos ke bai breid uit e portal kaminda ku e kontribuyente mes por log in i mira kiko e tin na debe i of restitushon. E lo por formulá pa su mes un pago, un areglo di pago i nos lo ke focus tambe ariba e winstbelasting. Pa despues e siguiente aña, dus 2022, 2023 i pa 2024 nos lo tin inkomstenbelasting riba planning. Señora, si un hende tin un areglo di pago ku departamento di impuesto, anto a bin henter e pandemia i naturalmente no por a yega, no por a keda kla kumpli ku e areglo aki. Nan por yega un areglo bèk òf mester djis obligá pa sigui paga manera ta? No, semper i kuando Settle un areglo, Sí, un e areglonan di pago ku tabata eksistente kaba den pandemia, den e promé alivio fiskal, nos a pusha tur e areglonan eksistente ku tres luna den tempu. Si bo tabata tin un areglo di pago, nos a pusha nan outomátis ku tres luna. Si despues di tres luna bo no a reakshoná, bèrdat e areglo di pago ta kibra. Bo por tuma kontakto ku nos na 5 22 74 24, no 5 22 74 23, pasobra esei ta un sistema hopi verouderd ku ora ku e telefòn ei ta bezet òf e liñanan di telefòn ei ta bezet, e no ta zona okupá, dus e funshonario ta na telefòn, pero ta parse ku e ta ring, anto niun hende no ta kohe telefòn. Dus 7 22, 5 22, perdon, 74 24. Nos ku gusto nos ta yuda e kontribuyente pa Repetí un mira. 5 22 74 24. Anto nos ta yuda e kontribuyente pa hasi un areglo di pago nobo, teniendo kuenta tambe ku e, pa mi, maneho di areglo di pago fleksibel. Si ta trata un kompania, ta 3, 6 òf 12 luna. Si ta trata persona individual, 6, 12, 18 luna i si ta penshonadonan, 12, 18 i 24 luna. Awo, m'a tuma nota si ku tin masha hopi hopi vehíkulo ta move riba kaya i tambe pregunta na emisora. Splika kiko e diferensia, pasobra segun mi tin di nan ta paga menos impuesto riba nan vehíkulo. Por ehèmpel, kiko ta e belasting, si bo tin si señora tin señora su kabes pa outonan eléktriko, so mira ku tin outo eléktriko awor aki riba kaya, esei ta un. Hasta vehíkulo di dos wiel, m'a mira ku tin hasta vehíkulonan awor ku nunka nos a kustumbrá kuné, bisikletanan eléktriko tambe ta move riba kaya, si den futuro Brown, pensa. Loke tabata bromfiets, a bira elektrische fiets, mi sa kon Si bo tin tin atenshon pa esaki pa Step nan tambe. Aha, tur e kone vehíkulonan aki ku ta move riba kaya manera normal. Nan ta kore den tráfiko, move den tráfiko. Bisikleta so mi sa ku no tin motor, pero tin otro awor ku ta usa koriente, sistemanan mas moderno, hybrid, gasolin, diesel. Si por splika un tiki kiko e diferensianan. Segun mi, esun di eléktriko ta hopi mas barata, korekto? Sí, nos tin hibride, mi tin mi lei digital. Ok, hopi bon. Tur hende por subi na unda nan por hañ'é? Esnan ku ta interesá pa mira Bom, tambe. ta interesá pa mira e lei di motortuigbelasting, nos tin riba nos website, nos tin hopi informashon. Dus no Tambe tene ta miedu. antikuá òf bo tin ku bai adaptá, pasobra ku tin manera ku mi a bisa tin vehíkulo nobo Bom, eléktriko. Vehíkulonan nobo semper ta kai den un kategoria, no? Esei nan ta den leinan di impuesto, nos ta traha ku bepaalde kategoria, manera bisa na hulandes. Anto si bo por fit den e kategoria, a base di e kategoria, tin un tasa di impuesto ku ta aplikabel. Por ehèmpel, pa e elektrische motor, e motortuigbelasting pa un motortuig met een elektromotor ta 75 florin. Pa aña. Pa aña. Pa Normal ta un 150. motortuig, si un motortuig op twee of drie wielen, ta 150. Ok, dan e dòbel. Esunnan ku bijvoorbeeld A-platennan ta 300 totaal. E hibride esnan ku ta un motortuig met een hibride aandrijvingssysteem, ta 150 florin pa aña. Asina ku bo ta haña tambe esunnan ku ta bioetanol, 225 florin pa aña. Bo tin tambe esunnan ku e busnan grandi ku ta kai den diferente kategoria di kuantu zitplaatsennan. Bo tin tambe e otro tipo di kategorianan O en T, etc. Dus tur nan tin nan ban bisa tasa di impuesto. E berdad esnan cu ta e autonan cu ta mas schoon, cu ta mas limpi, hybrids, electro motornan ta mas barata y esey ta pa stimula tambe cu bo ta un tiki mas consciente cu e environment cu tin minder uitlaatgassennan. Nos tin si, esey ta importante pa menciona, un grupo di trabou conhuntamente cu DTI, cu ata, si mi no ta hera tambe, DOW, DTP tambe ta den e grupo di trabou aki, pa por discuti ariba cierto tipo di vehiculonan cu nos ta wak cu ta wordo usa vooral den e sector turistico, si nan ta vehiculonan cu por subi openbare weg, nos careteranan publico. Nos ta wak e tipo di stepnan cu ta cu ta ta wordo verhuurd na turista cu no tin nada malo cu nan, pero si nan ta core ariba e boardwalk no ta un problema. Eenmaal cu un step asina aki subi careteranan publico e por trece un risico hopi grandi no solamente pa e turista pero tambe accidentenan cu por sosode tambe fatal y tin su ripple effect trobe ariba nos nos economia si e no ta E ta algo cu un turista ta bay make a point cu ta cu Aruba ta asina onveilig cu nan haya accidente cu nan a muri etc. Nos tin cu tene cuenta cu no ta tur vehiculo of cu tin un motor por subi nos careteranan publico. E mesun cos ta conta pa e UTV's nan, ATV's nan mester bay voldoet of mester voldoet na bepaalde veiligheidseisen, no? So un turista por sali cay si e no tin seatbelt, vooral cu nan no ta cera. Dus tin diferente kosnan ku nos ta bezig ta wak, ta bezig diskutí pa yega na un palabrashon konkreto pa esaki. Boso tin kontakto kaba ku minister di Justisia su nobo pa wak kon por atendé ku sierto vehíkulonan i outoridat etcetera pasobra bèrdat tin tur tipo di vehíkulo awor riba kaya. Sí, nos tin kontakto ku e ministernan envolví, dus tin un advies tambe riba papel kon pa bai atendé ku esaki den futuro. I lo mester yega na un palabrashon konkreto pa asina ei nos por sinta na mesa i wak kiko ta na benefishi di tur hende. So nos por komprondé ku nos lo ke pa nos ekonomia ta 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 booming, sektor turístiko ta e pilar mas importante, dus bo ke pa ora un turista bin Aruba e ta have fun. Tin diferente opshon ariba lamá, pero bo tin opshonnan tambe ku nan lo ke bai off road. Anto ora ku un turista ta bai off road, e ora ta ki Den ki vehíkulo nos ta bai pone nan kore i e vehíkulo ei mester ta safe, no? Dus DTI ta ègt e departamento ku ta keur un tipo di outo asina. Lamentablemente nos ta tende si ku hopi biaha komersiantenan ta pensa ku ah mi ta trese un jeep, mi ta kòrt'é den mitá, mi ta welder un un mi a bisa un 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 stang na dje. Anto el a bira un jeep cu ta cu ta full habri, cu ta convertible, cu e turistanan por sinta den dje. Pero nos no ta pensa cu ya, si e cos no ta bon gewelder, anto e stan e bira kita cay meimei cu bo ta coriendo den tur e den tur e barancanan patras enan. Kico por pasa, no? Dus hopi biaha nos ta pensa, ah, masha facil, nos ta conkel, nos ta trece un auto, nos ta conkel den otro, anto nos ta pone un logo. Let's have fun, anto nos drenta den sin pensa consecuencianan cu por tin. Dus nos mester ta mucho mas consciente y mi ta kere gobierno tin y ministerionan naturalmente, ministerio di transporte, turismo, tin un encargo pa pa bin cu reglanan cu ta cu ta un win-win pa tur dos tur dos partido. Nan ta bin e kehonan tambe, no? Ta papia di reforma ku ta bai direct belasting manera BBO. Awor kon ta para ku e belasting aktual? Ta bai di un rebaho pa e penshonadonan, ambtenaar, ta nan ta haya pa hasi ta nan ta haya pa hasi areglo. Bo ta chokando e x ambtenaarnan ku dos belasting di dos entrada. Sí, esei no ta un esei no un critica, no? Kor bon, tur hende por hasi tur pregunta ku nan ku nan ta pensa ta bon pasobra nos por kontestá nan. E sistema aktual bèrdat ta un sistema di nos inkomstenbelasting, loonbelasting ku tin un tarifa por progresivo. Esei ke men mas entrada bo tin, mas belasting bo ta paga. Momento ku momento dado ku disidí, ku pais disidí ku nos ta bai introdusí un BTW, un sistema di BTW, Tambe den e landspakket ta papia di un verschuiving di directe belasting na indirecte belasting. Nos impuestonan directo, por ehempel, ta e impuesto ku mi a menshoná, inkomstenbelasting, loonbelasting. Si bo hisa bo impuestonan indirecto, ku ta un BBO, invoerrechten, of introdusí un BTW, den mesun rosea bo mester baha bo impuestonan directo. Dus bo inkomstenbelasting, Loonbelasting mester baha pasobra bo ta subiendo impuesto indirecto. E impuesto mes ta bisa bo ki tipo di impuesto ta. E ta un impuesto indirecto, ke men indirectamente e ta bai ta hinká den e prijs di produktonan ku nos ta konsumí. Si bo ta kome, si bo ta bebe, si bo ta biaha, si bo ta buska un servisio, si un hende bin drecha bo airco, si un hende bin chapi na bo kurá, kiko ku por hasi tur servisio i tur produkto lo tin e impuesto indirecto aki den dje. Dus no ta no ta nada fuera de lo comun cu e ora ey lo mester baha tambe impuestonan directo pa asina ey nos por paga e impuesto cu ta indirecto cu lo subi. Awor cu señor ta papia di auto, ta puntra dicon un nummerplaat pa DT, mi ta kere ta dump truck, e DT nummer ta asina caro, 1850 florin pa aña. Kompará ku otro outonan. Sí, e DT-nan tin un otro tin un otro kategoria. Esei ta un kategoria ku ta poní den lei awo. Mi no sa si ta e trùknan mayoria di nan ta kore riba diesel, dus nos ta wak ku diesel outos nan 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 impuesto ta mas haltu ku un un outo ku ta kore ariba gasolin. Dus esei ta un di e motibonan pakiko e DT plaat ku ta mará na un outo, un trùk met name ku ta diesel, ta mas karu. Ta bisa ki nan señora Gomez a kaba di bisa ku falta un par di hende pa kla 2018, pero e persona aki ta bisa ku e no a haya ni 2017 ainda. Kiko a pasa ku e aña aki? Bon, den e O ba kaso bisa di bia, enan. manda mi su persoonsnummer, ya mi ta Sí, pasa. den e kaso enan e por kontakt nos tambe via nos Facebook Messenger. Nos departamento di impuesto ta riba Facebook tambe. Via Facebook Messenger nos ta haña diferente mensahe di kontribuyentenan ku ta bisa bo sa ki dia ta e fecha final pa mi paga, den ki término mi por paga mi motortuigbelasting, etcetera. Dus e persona e por tuma kontakto ku nos, anto nos ta bai wak su kaso. Nos tin un 5000, nos tin 5000 i piko formularionan ainda pa nos prosesá, pa nos keda kla ku nan. Dus si tin kontribuyente bisa mi no haña 18 ainda, por posiblemente bo ta den e 5000 formularionan einan. Pero si un kontribuyente no haña 17 ni 18 ainda, laga nan tuma kontakto ku nos, nos ta wak kiko ta e E problema. ora ku señoranan òf señoranan, ora ku belastingdienst hopi aña pasá a trae lei aki di di tráfiko, tabatin un diferensia entre diesel ku gasolin, pues e diferensia tabata anochi ku di dia. Awendia bo wak e tarifanan di gasolin ku diesel nan no ta muchu diferente mas. E ta bai la pena bo paga tantu plaka na belasting pa diesel? Eksaktamente. Enton p'esei nos a proponé pa e impuesto aki, ku ta impuesto di vehíkulo di motor, bai den akseins. Pasobra esei ta e mihó manera, mi ta mira e manera mas efisiente pa bo kobr'é. Awoki nos a kuminsá kaba den luna di òktober, so e ta un impuesto ku bo tin ku paga adelantá. Esei tambe ta hopi un krítika ku nos ta haña. Pero oh, pero dikon awo di baina bo kabi paga binti, 21, awo señora ta kuminsá kobra 20, 22 kaba. Impuesto di vehíkulo di motor ta un impuesto ku bo tin ku paga adelantá. Dus promé ku bo fecha final yega, 31 di yanüari 20, 22, e mester ta pagá. P'esei nos a habri posibilidat kaba awo, den luna di òktober, pa e kontribuyentenan kuminsá paga. Nan por hasi uso di nos sistema di pago parsial, esei ke men ku den òktober bo por paga un mínimo di 50 florin, novèmber 50 florin, desèmber 50 florin, bastera bo 150 florin kaba ku ta bo mitá di promé mitá di aña. Pero nos ta mira ku esaki ta un impuesto ku ta generá un ongeveer un 20 mion florin pa aña. I ta tur aña tin e mesun kantaleta, no? Dus tur aña nos ta kuminsá adelantá pa bisa tur hende kòrda bon 150 florin ta promé mitá si bo tin un A-plaat anto, no? E promé mitá mester wòrdu pagá 31 di yanüari i un hende ta wòrdu ku nos kantaleta den novèmber nos ta sigui bisa, den desèmber nos ta sigui bisa ora Pasku ku aña nobo pasa. Na januari suddenly tur hende ta corda cu nan tin cu paga plachi, oh pero señor awor bo ta bin cobra mi 150 florin ta cay hopi pisa, hopi duro ke men nos kier pa tur hende cuminsa pone placa un banda. Si bo sa bo tin cu paga bo motortuigbelasting pone placa un banda. Y mi ta mira cu e ta un impuesto chikito compara cu e otronan, e ta un impuesto chikito cu facilmente bo por trece mucho mas eficiencia den cobransa si bo pone den accijns. Ora bo ta kita tambe e tipo di discrepancianan cu tin den ley cu ta hopi anticuá, pero si lo bo mes bay pensa otro solucion ki bo ta haci cu e electric electric cars. Señora, Como ta cobra? A mi tin un problema. E problema ta un trabou cu boso no ke haci, pero e Ki ta. trabou esey? Di seguro. Esey Mi mes, ta pasobra sa. a boso pa mi tabata e unico control cu mi por bisa cu Si no tabata un control leu leu di polis cu ta topa cu nan, Aha. Ami tin un otro problema. Si nos por discuti e tema akinan. Dikon mi tin ku hasi problema di otro mi problema? No, mi sa, pero at least Kiko e e tabata. kompanianan di seguro ta hasi pa nan mes? Pero e kos ta ku no tin otro forma pa hasié, pasobra e ta bira. Dikon? Òf nos mester bin ku un sistema kaminda bo ta paga bo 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 seguro di 1 januari pa 31 desèmber. Pasobra. Adelantá. E ta e ta un opshon. Adelantá. Wak, si bo No, no. ful e aña ku mi e aña Awor bo ei menshoná, bo ta paga no. tur aña. Awor bo Promé ku aña menshoná. habri bo mester tin bo seguro pagá per 1 januari 2022. Por ehèmpel, pa 31 di desèmber 2022. Pasobra awor aki un ta paga awor, un ta paga despues. I si bo bai kumpra un outo por ta na yüli, bo ta paga di yüli pa 31 di desèmber. Pasobra kere mi, tin hopi outo riba na riba kaya ku no tin seguro. No tin seguro, e ta un problema. Awor aki, segun mi, asta polis no ta wòri mas pa bin atendé aksidente ku no hende no tin seguro. Solamente si bo no tin rijbewijs, nan ta bin. Si ta seguro, no ta na problema, ta e kompania di di forenses lo handle e, seguro nan entre nan ku nan. Pero abo ku ta doño outo ku no ta pèrdí, un hende ta bin ku su karioka mal kastigá, bin dal den bo outo, es ku Dios ke, abo ta bai kanda su tras òf ko. Si ta hende ku ta ni registrá na Aruba, un hende ku ta tenta ku boto, pasobra hopi tin ta kore ku outo riba kaya, pasobra poko di mi a gara un ku a tenta kuater biaha ku boto, Ta kore ku su outo riba kaya, ke men endiré bo weis tampoco djaki. Anto algo pa asina pasa, el a subi su boto na polis a gar'é, a pone wak nos kos, nan a deport'é, a keda ku bo outo kibrá. Awor, esei ta un problema ku mi tin. Por ta bo sa bisa, no ta mi problema. Ok, mi ta komprendé, no ta bos problema, no ta bos trabou. Pero e tabata un kontrol ku añas, dékadanan largo tòg. Bosnan tabata un alivio pa Sí, mi, pa mi ta un alivio. Mi sa, mi sa. Mi por comprende e discusion. Nos a discuti over e tema aki hopi biaha, Speed. Mi ke men, nos, nos lomba ta hancho. Nos tin hopi cos riba nos borchi. Nos por atende cu hopi cos, pero mi ta haña tambe a bira tempo pa tur e hende asumi nan responsabilidad. Si bo mira, bo, bo fia un, ha, bo cumpra algo na, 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 na Crown, por ehempel. Mi ta usa esaki como voorbeeld pasobra Esaki ta un kompania ku nos a bin ta studia e manera ku nan ta kobra hende, no. Op gegeven moment e ta eskalá, un hende ta yama bo bisa bo, señora bo no a paga ainda bo sofá, algo ta tin un problema, nos ta kòrda ku señora mester paga. Despues un otro hende ta yama bo, ta eskalá, ta bira un tiki mas streng, señora atrobe bo no a kumpli ku e pago ku mester paga, e di tres biaha nan ta bin nan ta bai ku bo sofá. Nan ta bai ku bo frigidaire, nan ta bai ku bo sofá. Dus e ka nos tambe un kos, nos trabou, nos core. Ta cobra impuesto. Nos core business no ta controla seguro di auto. Nos core business no ta den saca plachi number. Esey no ta core business di un departamento di impuesto. Bueno, mas tampoco? No, e idea ta cu bo tin un vaste kentekenplaat. Om de zoveel tijd cu bo ta bo ta cambi'e. Y awo ki nos tin sigur un tres aña ta bay caba cu e ta bay bira otro aña trobe e plachi cora cu blanco. Pero control di seguro no ta un tarea di un departamento di impuesto. Control di seguro ta companianan di seguro mester make sure cu nan clientela of nan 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 aseguradonan ta cumpli cu nan pago di seguro. No, pero No, e ta facil. Pero si comete un ley ta bisa Ku bo mester ta sigurá. E lei no ta traha pa e kompania seguro. E lei No, segun mi ta e traha pa lei. e esun ku ta wòrdu gedupeerd. Pasobra abo manera spit ta bisa, bo ta kore bo outo, bo ta kumpli, un karioka ta bin dal den bo, anto sa bo sòri, mi no tin seguro. E lei ku kaminda Departamento di Impuesto ta wòrdu envolví ta den e e lei poní kaminda ku ora ku bo ta bai otorgá, e funshonario públiko ta bai otorgá e plachi di number, E mester kontrolá si tin un seguro válido. E momento ei ke men mi por tin un seguro válido awe, anto djaluna e ta kaduká. Mi ta haña mi plachi number djabièrnè, anto mi tin un aksidente djaluna ku no ta wòrdu kubrí. Ke men e lei, si nos ta papia di lei, e lei mester ta efisiente tambe. No, p'esei pa bin e idea di 1 januari pa 31 december. Exacto. Einan mi ta kere tin un Ta mara e posibilidat. plachi su aña na e. Sí. Na e aña di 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 seguro Aunke ta. pa cumpra, ma so se se ka se ka señora si ta asina. Se mi ta kòrda nos Seka. nos nos a cumpra number plaat se cuminsa un di shen mil view ke in the meantime a bira bieu. Pasobra nos tin shen kuarenta señora. Bo tin ku menshoné. Akinan akinan Bo tin sigura ku ta wak. menshoné. Belasting belastingdienst tin ku bai ku bintikuater ora. Kada bia nos views nan kambia nos mester kambia number plaat. Bo tin ku kambia number plaat. Ke Ah, men, ok. pero nos a wara ora i paga pa nos kambia pa shen kuarenta. Pasobra nos a krese den un aña di shen mil pa shen kuarenta. followers. Pero en todo caso, esei no ta e punto. E punto ta cu e tempo ei nos mester a paga e ultimo kwartal siendo cu ta pone Dos siman di december. Pero bisa bo no, bo te pagué. Y januari bo ta cumpra e otro. Nos ta kere un oveja ladron. Bisa no, bendemos di otro año. No, no, no bisa bo, bo ta bay usa e aña aki ainda. Ke men, loke nos ke splika, loke Speed ta bisa ta make sense. Bisa bo seguro tambe. Bo por ser un seguro binti di december, e seguro ki ta balido di binti di december pa 31 di december. Pasobra en januari bo tin ku ser un nobo. E problema ta kuminsá ora bo bay ser un seguro di juli pa juni of di mei pa mei, anto einan e kos ta brua. Sí. E ta bira mas, e no ta bruha, e ta Pero bira bosnan mas difícil pa administrá. Boso tin kontakto ku seguronan, bo boso sinta huntu, wak kon huntu nos por yega di e ta mará tambe na e na e balides di e nummerplaat, e seguro. Wak kon bos, mi ta kere bos tambe, bo sali Sí, fe otro sí, mi koki. sí. Esei ta den den ta para pa nos bolbe revisit esaki, paso pa binti 23 nos lo kier tin un kambio sigur den e kobransa di impuesto di vehíkulo di motor. Pero tambe parti di seguro ta forma forma parti di e diskushonnan. Dus nos lo kier bai sinta ku nan pa mira kiko otro por wòrdu hasi. Di nan banda, di nos banda, nan a bin ku un sistema di un app kaminda ku momento ku e kliente bin seka nos, nos ta scan esaki ariba su telefon, anto nos ta haña e informashon di su seguro den nos sistema. Dus e ta laga roep op e data. Ora nos por kontrolá si e ta válido, vigente si òf nò. Ke men e kontribuyente òf e kliente asegurado no mester kana ku su papel mas di seguro, su pólisa. Dus nan a digitalisá sierto kosnan. Pero ainda mi ta kere den kobransa di seguro mester por tin sierto efisiensianan ku nos por bai bin kuné ku no ta manera ku nos ta hasi awor. Tin, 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 di su rato, Patrick. A bai, a bai, a bai. Tin, tin, hende punta kinan, mane, Hende punta in koki. Yen hopi kos, mane, dos pregunta. Un di nan ta, e tin yen programa, na na radio mi ta skucha tempo, ya na un otro radio mi ta bezig kuné. Promé ku mi kumsa tin diesinko minüt di e, komo e Benjamin? Por ehempel, e bruho ni. Maestro, maestro. Maestro ku ken. Bo ta wòrdu hende aki, bo ta kobra, nan ta kobra pa, apart ku nan ta paga un par di mileldo pa e programa. Tur merdia ku hende no ke skucha tin biaha pasobra hendenan aki ta papia koe loko, pero. Pero tin un crowd ta bai seka nan paga dineral di plaka pa nan. Hende kens ku ta kai den nan wega, pasobra si ta asina bon e kos ta, mi ta kere me por saka su number di suerte. I kompra e loto, gana e dos miyon. Bo komprende? Anto, si bosnan ta fòl hendenan aki, pasobra segun mi nan ta den e lokal, nan ta bin ki nan traha sèn, hendenan swak ta kai den nan wega pasobra nan tin un problema, segun nan ta bruha nan a hasi, saka kofi den nan kurpa, lokura. Pero. Of si nan ta malo, segun nan ta saca malesa for di nan, dokter si di mas. Nan ta esun cu ta, nan tin mas poder cu Dios. Anto, si hendenan cu bo sa volg nan tambe. Y un otro tambe ta, Pedro papia di loteria, ora cu hendenan gana un premio grandi, nan tin cu paga e belasting tambe di biaha of con e tempo ya no, awor si? No. No, dus tin dos pregunta den un. Si, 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 si. Preguntanan ta bon. Nan ta separa Preguntanan ta si, bon, no? nan ta separa. Y, y berdad, nos ta bisa impuesto ta amoral, belasting is amoral, dus no ta maak uit Di unda bo ta haña bo entrada, si bo a bende droga, si si bo a prostituí, si bo a whatever kiko bo a hasi, si bo a hasi bruha, si bo ta haña un entrada, bo lo tin ku paga impuesto ariba e entrada einan. Pero komo E Señora, ta komo ta kontrolá? Si bo a laba plaka, etcetera. E ta asina. Lei ta poni asina, e ta asina. Nos haña varios kasonan den pasado di, por ehèmpel, kasonan pisano di labamento di plaka kaminda ku I droga. tin kobra i droga i kobransa na impuesto ku ta sali ku forsa retroaktivo ku Pa but. e bende droga di bai? Klaro, klaro, pasobra e ta un entrada, e ta un entrada ku bo a generá di un manera Aunke ilegal, ilegal? di un manera ilegal, pero e ta un entrada ku bo lo mester a deklará. Ah, si? I Si ta bo ta kon- bende wit, e ta algu ilegal, pero bo ta generá entrada, bo tin ku paga belasting riba dje. Dios mio. I ta kon bo ta bende Nos deklará tin ora? e I ta Den bo kon- inkomstenbelasting, den bo inkomstenbelasting. Pero bo mester bisa kiko ta, hoor ma generá e No, plaka. bo ta bo ta deklará kiko bo entrada ta. Si bo wak e e formulario di inkomstenbelasting, un ta bisa di bo ta bisa bo werkgever, pero si bo tin un negoshi, ta entrada bo tin ku geef aan, bo omzet bo tin ku geef aan, anto si bo tin gastunan tambe bo ta dedusí bo gastunan. E animeermeisjesnan tambe na San Nicolas tambe ta paga loonbelasting, tambe ta paga primanan social. Dus tur hende cu tin un entrada di un forma of otro, entrada di propiedad inmóbil, dus onroerend goed, entrada di trabou of negoshi, entrada di roerende zaken cu ta accionnan den un compania, of periodieke uitkeringen, por ehempel manera un pensioen, manera un un alimentatie, tur esakinan ta entradanan ku lo bo tin ku deklará den bo inkomstenbelasting. Dus tur hende ku ta generá algu tin ku paga. Wèl. Nos tin si e areglo di comerciante chikito, no? Dus si bo entrada ta bou di 84.000 florin pa aña, bo no ta paga BBO. Pero si bo tin cu declar'é den bo inkomstenbelasting. Pa e di dos pregunta di kansspelbelasting, nos no conoce un kansspelbelasting manera na Hulanda of na Merca, cu ora bo gana e loto nan ta kita belasting prome for di dje y despues bo ta haya e netto bedrag. Seca nos si bo gana loto e ta ban bisa free of charge of free of taxes den den e sentido eynan. Pero e ta bay riba bo inkomsten si? No, no. Ke men si ban pone ami ta traha na binticuatro ora mi ta gana mil nueveshent florin. Anto Bo bira gana dos mion? Mi gana dos mion, e dos mion mi ta pone riba un cuenta apart, e esei mi no ta paga belasting, pero riba e mil nueveshent mi ta gana tur luna, esei mi ta sigui paga belasting. Exacto. E señora bon. E ta bon cos, sigui cu baloto shona. Ba bo gana si. Awor señora, mi tin cu haci un pregunta aki, pasobra ta amiga di mi mama y ta hende nan, ta hende di Dakota. Eso si. Ma bo bay guera keda, sa ke ta un familia nan tur ta bringa cu mi pareu. Puntra e señora Peters, ta cuanto por ciento bo tin cu paga si bo ta traha y cobra pensioen? Esaki ta un señor riba 60 aña obviamente, ta cobrando pensioen di behes, pero ta trahando ketu bay, E ta fuerte. E hendenan fuerte, trahadó, y e ta puntra cuanto e rete cu paga. E ta haña, fe mi cabes, no, cu ora bon, cada, cada caso tin di individual, pasobra mi no sa cuanto e señora ta gana na su pensioen, pasobra e pensioen di behes ta standaard, pa bisa Tur hende ta gana tur mesun. hende ta haña e mesun suma, pero e suma di entrada cu bo tin na banda di bo pensioen di behes por varia. Anto einan e e pregunta ta bira un tiki tricky pa contesta pasobra mas halto e entrada ta, mas mas belasting bo ta paga. Pero ora bo tin paga pa bo pensioen tambe. Si, pasobra bo pensioen E pensioen cu tabata cu tabata free of belasting ta bira parti di belasting si bo tin mas entrada. Exactamente. Anto einan nos ke haci algo cune den e reforma fiscal pasobra Minister President a geef aan caba varios biaha ku lo kier defiskalisa e penshun di biehes. Pasobra ku e penshun di biehes su so no ta duna sufisiente entrada ku bo ta paga inkomstenbelasting riba dje. Pero en kombinashon, por ehèmpel, ku un otro entrada si bo ta subi riba e belastingvrije voet i bo tin ku bai paga. Ora bo defiskalis'é, bo ta bisa eigenlijk e penshonado tur tempu bo a paga, bo a traha, bo a paga bo belasting, momento ku bo trèk af bo premie AOV tambe den bo inkomstenbelasting, Momento cu mester bay kere uit e no ta belast mas. E nan bo ta duna un alivio na e pensionadonan, un cierto alivio cu nan no ta bay paga riba e pensioen di behes. Pero si e entrada cu e señora aki tin na su pensioen ta halto, nos nos tin un impuesto progresivo, no? Dus e ta e ta varia, e por bay te 52% si mi no ta hera. Dus segun cu e entrada ta ta subi, tambe e impuesto ta subi. Mi por duna si un tip ariba nos website, nos tin un rekenhulp. Dus si e señora sa kiko su entrada ta, konhuntamente ku su penshun, e ta yena su belastbaar inkomen den e Excel sheet ku nos tin. Nos tine aktual, ke men nos tine ku e tarifanan di binti binti un. E ta yen'é, outomátikamente e rekenhulp aki ta bereken p'e ku e belastingvrije voet kiko e lo mester paga na belasting. Dus esei ta un tip ku sigur e kontribuyentenan por sigui. Pregunta ta sigui bin, por ehempel, dikon no ta reintrodusí òf introdusí e sistema, un proyekto ku a yegi wòrdu diskutí kaba den pasado riba Nueve Plat, unda ta kobra aksensia via gasolinnan, gasolin station pa i segun mi pa motibunan polítiko, bringamentu polítiko, esaki no a keda, el a wòrdu rechasá, etcetera, etcetera. Bo mester ta kere henter un diskushon. Outo ku ta kore ku ta paga su motorrijtuigbelasting, nan ke sa. Si esaki a bolbe bin dilanti y El a menciona caba, el a menciona. Mi sa, mi sa, mi sa cu, mi sa cu taxistanan ta rabia masha riba e koki, pasobra nan ta sinti cu e ta un sla duro pa nan. Depende cuanto bo ta core, autobus tambe. Pero ta eerlijk, si un taxista ta core hopi, si e ke menga ta gana hopi placa, bo ta paga mas wegenbelasting. E ta mescos, speed, por ta bo mama, Por ehèmpel, no ta bai niun kaminda. E tin un outo, e ta bai djeinan, bai dòkter, bin bèk, bai botika, e no ta kore niun kaminda. Bai misa tur dia. E ta bai misa. Pero that's it. Anto bo mama awor ki ta paga mes hopi belasting ku un persona ku ta kore riba abou henter dia. Un delivery guy. Anto anto nan ta kibra e asfalt mas, nan ta kosta nos mas, pero nan ta paga mes kos. Segun ami, na manera ku ami ta mira e, si nos tin ke den aksens, esun ku ta usa e kaminda mas ta paga mas, esun ku ta usa menos ta paga menos. Exactamente. Ke men, e ta un manera, ami ta wak bon. Papiando di auto, e speed por ta, no sinti bo ori ta manera tira dos plaka di palabra pa e seguronan, bo laga mi, bo laga e señor. Laga señora para su so den skur aki. Nan a reacciona? Un polis a manda bisa, un polis halto. Seguro di 1 januari pa 31 december kalenderjaar a wordo voorgesteld na e diferente compania di seguro. Nan tabata contra pasobra si nan haci esey anto nan lo no por wanta e presion na december ora tur hende tin cu paga pareu. Entonces di ke compania di seguro a haci? Nan a coge presion, nan a bente aki banda. Anto nan ta para den banda bisa ya, ya belasting ta slow, belasting bo atende tur e hendenan, abo bai atende abo anto no. Abo si ta hinke den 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 tiki tiki den aña y abo ta facil. Si nan no bin seguro, abo lo banda e number plat. Pero e presion a bente na belastingdienst. Siendo cu belastingdienst ta bisa wara wara, ami no tin cu haci trabou administrativo di cobra pa abo. Abo tin cu cobra. Exacto. Bo comprende ke men e e esey tambe Ma presion tin, pasobra ora nos nos tin Sigur un 80 mil plachi in omloop, no? Diferente tipo di plachi. Ora bon, nos tin un comunidad di shen dies mil hende, ongeveer. 80 mil plachi en total in omloop. Ke men e presion ku tin ariba un departamento di impuesto pa no solamente bestel na tempo, ricibi e cargamento, controla e plachinan, stiwa nan den den e e rekinan, Kontrolá si bo tin e plachi chikito i e plachi grandi, kontrole plat i e plachi mes. I despues otorgá tur hende nan plachi den un luna di tempu, pasobra pa fin di yanüari tur hende mester tin nan plachi di number, ta enorme. Dus e ta un lokura pa pensa ku e sistema aktual ta funshoná, anto ku nos tin ku sigui ku e sistema ku nos tin aktualmente. Tur aña nos ta haña hopi krítika kesei, anto e kos ei ta molestiá mi, pasobra si mi sa ku mi por hasi un kos diferente, anto lo ta muchu mas mihó, mi por brinda muchu mihó servisio na e kontribuyente, pakiko no hasié? Nos e kobransa di impuesto, mi ta kere mester bai den aksèns. Esei ta un kálkulo ku mester wòrdu hasí. Klaro, e no ta e no ta den nos man, paso uiteindelijk ta ministerraad ku parlamento ta disidí. Pero si e ta un suggestion real riba mesa cu ta duna un alivio ora ta trata cobransa di impuesto. Y manera Patrick ta menciona, bo mama no ta core asina hopi den su auto, pero e tin cu paga su treshen florin tur a plata, e tin cu paga treshen florin tur aña. Y Leo Leo ta lef e ta pidi su yunan. Leo Leo e ta pidi lef. Awor pakico e peso di impuesto ta inhustamente mucho mas fuerte riba dje cu un cu ta core riba bou constant Cu tin su taxi por ehempel. Dus hinke den accijns. Y seguronan tambe mi ta haña mester bin un otro solucion pa esaki. Señora bo ta paga mester paga belasting riba placa cu bo ta spaar? No, e rente, interes, esaki ta a worde defiscalisa caba, dus interes cu bo tin na banco cu bo ta genera. Aunke awendia no tin mucho interes, masha nada. Zero punto kiko por ciento. Exacto. El a wòrdu defiscalisá kaba un par di aña pasá, kaminda ku no tin no tin no mester deklará I e plaka mester riba bo spaarrekening si, no riba bo current account bo ta bisa bo ta spaar ei. Exacto. Pero ni current ni spaar, bo no ta haña rente riba current souiso. Tampoco. Ni current ni spaar no ta paga impuesto ariba e rente ku bo ta generá. Ok. Señora, e, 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 e kleine onderneming, bo sa bin ku un areglo mi ta kòrda algun tempu pasá ku nan no ta paga BBO, BZV, BFVP ora ku ta ménos di 84 mil florin anual. Si e bende mas, e ta paga riba e diferensia. Korekto. Awor, e NV normal ku si ta bende mas, ta bisa e ta unfair pa nan, pasobra e kleine onderneming ta paga solamente e diferensia entre 84 mil y loke el a bende en realidad. Pero e NV tin cu paga for di e prome cliente cu swipe su kaartje te na e ultimo. Nan ta sinti un un cu ta e no ta eerlijk. Bo tin un opinion riba esey? Sí, claro, nos tin un opinion riba esey. E NV, si nos bisa un NV of un VBA, por ehempel, conoce den nos sistema di impuesto di winstbelasting, nos bisa hulandes, mi ta busca e palabra na papiamento, di 25%. Flat rate, ke men tur ganashi, tur entrada ta wòrdu belast tegen 25%. E komersiante chikito, manera mi a menshoná awor, stel je voor bo ta bo tin un un negoshi chikito di bende paña, bende sapato i bo tin un kapsalon tambe den dje, i e ta den un forma di un eenmanszaak, no un NV, bo ta paga impuesto riba un tarifa progresivo, ke men souiso Tin un diferencia entre e impuesto cu NV ta paga, cu ta un flat rate di 25%, anto e comerciante cu tin su negoshi den forma di un eenmanszaak ta paga mucho mas impuesto pasobra e ta cay den e impuesto progresivo. Pa nan nos a bin cu e areglo di comerciante chikito, comerciantenan chikito, cu ora cu tin un entrada di 84 mil florin bay abou, nan no ta paga BBO mensualmente. Si nan negoshi cuminsa bira mas grandi y nan tin un entrada mas halto cu 84 mil florin, nan ta paga over e diferencia. Pero no lubida cu nan mester entrega e entrada aki, nan tin cu declara den nan inkomstenbelasting tambe. Dus e BBO ta un, pero den inkomstenbelasting nan ta paga un impuesto progresivo. Dus e nan caba bo a tene cuenta cu cierto nivelering cu ta tuma luga ora bo ta compara un negoshi den forma di un eenmanszaak cu un negoshi den forma di un NV. Señora, hende ta contento cu señora bin awe. E bisa hermano, un amigo di nos, bon amigo di nos, ex-police, bisa hopi danki na señora Peters pa su tempo y su franqueza pa bin radio contesta tur nos preguntanan. Hopi danki y cu nos bon Dios bendicione. Nos amigo Masha danki. Zebenveld. Pero no conoce, bo tata si conoce. No. Señora su tata conoce, mi te quiere. Ta hende cu ta parti boot cu todo respet, ni cu su mama ta escape tempo y si e pasa de verboden. Bon, sé que a mí también me está un drado, dus no quiere, no? Ora mi yega cas merdia, anto mi ta puntra, tin un tiki comida pa mi come, ma tende, oh, Bakita mi pla. Maya 2017, maya 2018, mi mama ta sali for di esquina, bisa, bon, tin corazón, bo ta cobra, bo tata, bo ta Bisa cobra mama belasting. Automatico se conecta sali del sistema. E berdad, automatico ta bay, ami no Mas tin, mi no ta primi un boton, tur hende tin cu hende Mas como cobranza. pasa, mi mi casa paga BBO na tempo pa sobra e si a placa te pague. Ela vai pague dia G5, lugar un cop vai pega na banco e como isso aqui sistema um vai, ela pega, pap. Vai em boot. Claro. Auto, pero Mas se automático. placa te pague dia G3, G4, que me hora, não tem problema, se Guarda vai no riba mesmo, G5. pague, bota evitar um boot. Exacto. Dus Como vai e no no, bes, e no ta un cuestion cu nos no tin curason, ta e reglanan Até mañana, copa e plato com internet, mas de passar, o mundo completo, tá bom, manda bo copa só. Exacto. Dus mi tambe ta mi mi fair share di zundra, pero mi tata tin 40 aña, e ta pensionado si, pero el a traha 40 aña den servicio publico, tambe na departamento di impuesto, dus esa Su aanslag na bin orde. Su aanslag ta bin y e no ta comenta, pero mi mama ta esun sali sali den banda Si, asina, paso bisa cu, oh, bo tin curason, ta con e cos cu ta bay asina. Esta você para su dolor, se que ma, se que casar, no? Então ele casar também já atrás, não. Anto, mi ta bisa cu bos, masha masha bom mes, pero un 19 tambe ta sali. Bakay bata tambe. E ora ta bisa cushina sera, no tin cuminda pa bo. Bay cumpra cuminda pa mi. Bay cumpra cuminda pa mes. Tin 2 or mas 1. Mimi tambe ta para cu boet y nanco. Ta cla pa cobra nos extra, hermano. No, no stay. Si, tempo legal. Shonan, y tambe bisao mesora awe cu awe nochi na patio G5. Net ban entrada di Arubus ambiente di Latinando awe nochi cu banda Rumba Caribeña. Awe nochi na backyard, parti patras di patio G5 restaurant. Lo start back cu su anochi popular di musica latino, manera merengue, bachata, salsa, reggaeton y mas. Ta trata aki di concepto Latinando. Awe anochi e banda Rumba Caribeña lo percura pa un dushi ambiente for di 9 or pa 12 or di anochi. Tambe lo tin un salsa workshop duna pa Aruba Salsa Dance Company. E workshop lo cuminsa pa 9 or. E ambiente lo ta sigura y lo por baila, scucha bon, pasobra tin reglanan di Rino Hermans cu gobierno, cu ta bisa cu lo por baila banda di bo mesa. Tambe patio G5 ta situa na Weststraat. Rino a bin cu un baile nobo. E yama Satellite. Satellite. Bo ta lanta bo antena y bo ta ala Bota satélite baila. bo ta baila. Bo ta baila, pero leu di pista. En banda di bo mesa. Te kere da Rino, Rino a inventa un nomber. Rino, mi kier sa na cas, Rino cu Mira, ta con bo ta baila? Cu satellite, bo tin antena den halto, imposibel. Mi mes a puntra, y hende, ta kico ta satellite dance? Bo tende di diferente baile. Pero satellite dancing, bo por mi con ta pensa, ta, bo ta bailando, so tin un satélite, un antena, bo. Loke ta significa baila cerca di bo mesa, no baila riba e dansvloer, si mi usa e palabra ey. Pero Mark Benson anochi tin baile, baile di latino, Bo por musica reserva, no? latina. Bo por reserva ya caba 592 5069 592 5069. Tin number di telefon, reserva mesora pa bo ta pa bo satellite dance, pero te bay botar break dance, Kiko, mas ta satellite dance cu bo ta baila ey banda di bo mesa e salsa cu su workshop, bo wo mester riba instructor y pa bo baila bo salsa, ya bo sa. Eso se eh eh por ta nos den les lab aki ta usa pregunta di con 4 ta usa number MFA y UTV tambe en bes cu UTV practicamente un auto 4 wiel. E tin diferencia, no ta como brommer, pero Si, esey ta na Corsou si ta plaat plaat number Si, di auto. Esey ta parti di e babisa grupo di trabou cu mi a menciona awor, DTI, DTP, Belastingdienst, hunto cu KPA y tambe DOW, caminda nos lo bay delinea ki tipo di plachinan mester bin. E por ta ta bin cu un plachi specifico pa e UTV's nan, ATV's nan. Aki awor tin un discusion si nan mester carga un plachi MFA, nan mester carga un plachi A. Awor ta MFA si. Of MFV, pasobra ta Ah, si, verhuur. Verhuur, si, si. Exacto. Dus pa kita tur discusion, posiblemente lo bin den futuro cercano cu un plachi specifico pa e UTV's nan, ATV's nan. Y di con V-wagen, ora bo haye tin biaha tin di nan, no tin belasting paga, e motorrijtuig belasting paga. Y ora bo puntra e compania di unda staba cu nan tin un regeling cu nan tin cu belasting. Coy ta barato? Mi ta duda. No, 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 no. Tur hende mester paga e belasting Bo scucha adelantado. que ta cobra mama cu papa. No. Bo ke pe sin come bebe, bay bisa mama que papa. No, no tin un regeling. Si tin belasting atrasa, nan lo por tin un areglo di pago p'esey, pero pa motorrijtuigbelasting e ta un impuesto cu tin cu paga adelanta. Pero si mi ta bisa cu mi cu dolor na mi curason, ora mi ta core riba caretera di Aruba, mi ta mira auto nan ainda cu plachi oranje, cu blanco. Mi kiermen ora bo Ah, pero drenta polis bo para nan. Ora bo drenta bo auto, bo sali, bo tin berguensa cu bo bisa caray. Lo mi no bay paga mi impuesto di vehiculo di motor y cambia mi plachi number for once and for all. Ma cay mi fue viaje, no? Anto caminda cu bay, mi ta mira cu tin tur dia tin control riba trafico. Y nan ta kitando, e bou caminda m'a bay, m'a bay Colombia, bay Cartagena, nan ta para auto nan, di poco SUV, y nan ta controla belasting y seguro. Y nan sinta caminda guarda auto, pasobra nan ta kita tur. Y mira constantemente polis ta controla riba caminda y nan ta kita auto. In Aruba, lamentablemente, esey ta e unico dwangmiddel. Bo ta kita auto, nan ta fia placa, di unico ta Nan no ta kita auto mes, pasobra no tin caminda pone. No tin caminda guarda. No. Nan ta gewoon laga sin sin seguro, sin No, y esey ta, belasting, esey sin ta nada. di lamenta, no? Pasobra mi ta kere nos mester busca un manera, ja, por ta un apelacion na comercio, si bo tin un lugar habri, un lugar cu bo ta bisa, bo por pone un omheining, coopera cu departamento nan di gobierno, caminda nos por haya un lugar pa nos por warda e auto nan aki di un manera safe, pasobra e voluntad tin. Dus mi no ta kere cu na KPA no tin e voluntad pa controla. Esaki ta un tarea importante E cu e minister di Husticia tin cu atende cu ne. Si. Nunca bay. Wak, ta fastioso, pasobra ami bay para na Balashi, haci un reportahe, pasobra nan permiti mm. tera durante 4 aña, e un minister prome tambe, haci su best, e un cu awor bisa tambe, kere mi nace lugar cu limpi, den 2 luna, e lugar ta ran ran di auto trobe. Anto bay rabi como si mi no pregunta aki, señora. Ok. Tin un persona cu tin dos tereno, un ta su hogar y otro pa uso comercial. Pakico ta belast e balor, e total di balor di tereno nan como comercial y no ta wanta na fe otro? Esey ta algo normal of bo por tin bo mes un cas cu bo ta biba den dje y bo ta paga belasting pa cas y bo por tin un otro tereno cu ta comercial y bo ta paga un tarifa comercial? Si, depende di e balor di e tereno, no? Dus si nos acorda bon explicacion cu mi a duna di grondbelasting, impuesto di propiedad inmóvil, a wordo cambia cu e ta tin un tasa diferente depende di balor di e tereno. Dus nos no ta mira si ta comercial si of no, nos ta mira e balor di tereno. Si e balor ta ariba un bepaalde suma, si 0 pa 250 mil, por ehempel, no ta paga grondbelasting. Entre 250 mil, si bo tira cu 500 mil, bo tin un otro tasa. Dus nos ta mira e balor di e propiedad, en aan de hand daarvan nos ta pone e tasa cu ta aplicabel den e caso einan. Loke si a sucede cu e cambio di ley ta cu hopi di e propiedad nan comercial, hotel nan, etc. Cu ta den e tarifa di 0.4 y nan balor di propiedad pasa e bracket einan, a cay den un tasa di 0.6%. Anto, einan tabata e tin ainda e discusion si departamento di impuesto of si inspector por saca un cobransa na un tasa di 0.6, terwijl cu e cobransa nan aki wordt vastgesteld pa 5 aña na 0.4. Pero tur cos ta depende di Pero balor. esaki ta mas bien un cas. Anto, un hende cu tin cas, tin dos, tres apartamento den cura, anto belasting ta taxeren, riba un prijs comercial, bo tin apartamento. E ta haya, e cas mester por paga tarifa normal, anto cobra e apartamento cu ta usa comercialmente cu tarifa comercial. Pero Pero si no, ta riba mesun tereno por ta? Ta riba mesun tereno. Si ta riba mesun tereno, Pero ta ta un- un solo, ta un solo balor y ta un solo tasa. Y boso ta taxi e balor di mas halto, y boso ta usa un di un comercial. Exactamente, exactamente. Ok, esaki ta mi ultimo pregunta, pasobra mi tin hopi mas, pero esaki ta, un pareha kasá, e señora tin penshun di SVB so, no ta paga belasting, e kasá tin SVB i otro penshun i ta paga belasting ku ta terecht. Pero ora yena e aangiftebiljet, si belastingdienst ta kobra belasting riba tur dos huntu. Sí, pasobra si tin sierto gastonan ku por wòrdu dedusí, esun ku tin e meest verdiener, manera nos ta yama na hulandes, E aftrekpostennan ta bai, ban bisa ariba e entrada ku ta mas haltu, ku ta e si ta e meneer òf e señora. E señora tin ku paga su belasting ariba e penshun di behes ku ta kai den un kategoria di periodieke uitkering. Dus e ta bai haña su kobransanan, por ehèmpel, no den inkomstenbelasting, pero si por ta den e prima di azv. Ku ta un di e kritikanan grandi di penshonadonan, no? Nan ta bisa nos tin ku paga volle pond azv. Nan no ta paga AOV mas, so nan ta cobra pensioen, pero si azv, werkgeversdeel en werknemersdeel, dus nan ta haña un suma mucho mas halto pa paga di azv. Ok. Mas pregunta. Kiko ta conveni conveni un taxista, NV of otro, pa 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 asina paga menos belasting? Tur hende paga menos belasting. Un taxista. Kiko ta conveni un taxista, NV of un of un eenmanszaak of algo otro? Un taxista si mi por duna un advies, ya eigenlijk nos ta nos ta nos ta zorg pa entranan di di gobierno ta mas mas, pero tambe nos por duna conseho. Correcto. Den e caso di di taxistanan nos ta mira cu e ta sosode na entrada ta wordo entrega den e formulario inkomstenbelasting y ora bo tin un tarifa progresivo. Pero si bo bisa ok e ta mi negoshi, anto por ehèmpel bo ta lanta un NV, anto esaki ta bo bo negoshi, Aruba Experience NV por ehèmpel, anto e negoshi ta kumpra bo outo pa bo, bo ta aktiv'é, bo por skrijf e af, tur e gastunan pa ku outo tambe bo por trèk e af, i bo entrada di bo negoshi bo ta ponel e ora den e NV, anto bo ta saka un salario for den NV, bo ta paga uiteindelijk ménos. Pasobra bo ta paga bo winstbelasting si bo tin winst. So si bo no tin ganashi bo no ta paga winstbelasting. Anto ora bo tin un salario fiho ku bo ta bisa ok esaki ta e salario ku mi mi tin mester pa biba kuné. Si ta 5000 florin, 7000 florin ta bo mester ta bepal esei. I bo ta laga un un e payroll system draai bo bo payroll ku bo ta paga bo loonbelasting, bo primanan sosial tur luna. Dus ami ta ami lo konsehá pa bo hink'é den un NV si bo entrada ta ta haltu. Nos sa ku serka taksistanan nos tin algun punto di diskushon, no? Pasobra nos no tin un kilometer registratie na Aruba. Dus no tin un manera pa kontrolá e atministrashon, no tin un manera pa kontrolá e voledigheid di e atministratie tampoko. Dus loke nan deklará nos lo mester konfia ku esei ta korekto. Anke tin biaha nos ta bisa e no ta tur kaminda nos ta wak ku e ta wòrdu deklará kompletamente. Dus tin tin trabou pa hasi riba e tereno ei huntu ku e sektor einan. Pero den un NV bo por tin bo negoshi den diferente forma. Anto un ema ku bo negoshi ta birando un tiki mas grandi, bo ta genera mas entrada, ta akonsehabel pa bo zet e om den un VBA òf un NV. Un VBA ta muchu mas fásil pa bo pa bo richt op. Bo no mester tin un gestort kapitaal, minimaal gestort kapitaal di 10.000 florin. Ku un florin mes, naturalmente bo tin ku paga gastunan di notario bij oprichting, pero ku un florin mes riba bo kuenta di banko bo por kuminsá ku un VBA. Un NV bo mester tin ègt 10.000 florin als gestort kapitaal. Dus un NV ta ménos fleksibel bo bisa ku un VBA, pero si ora bo tin un negoshi bo por kumins'é den un forma di un eenmanszaak, ta mas fásil. Eenmaal ku e negoshi ta kuminsá krese bo ta zèt e om den un VBA òf un NV. Ok, Patrick. Amigo, tin dos or mas 12 minuut. Fanchi ta grita so pariba ya. Fanchi ta bira loco pariba ya, we. Pero en todo caso, nos ke bisa bo, señora... Um, un live, nos tin un live aki den por aki, pasobra. Si. Nos bai on un rato? Nos coleganan ta on aki na un caso di, di candela. Mihor nos cera e parti aki. Yama bo danki pa bo sintonia. Anto nos ke bisa bo, bo switch, no? Bo, bo, lief? Sí, switch un rato. Bo por switch y biaha bay. Nos por cuminsa mira imagennan tin un candela ta pasando n'e momentonan aki. Nos coleganan ta na e sitio. Schotlandstraat. Den un, ke ta? Schotlandstraat. Schotlandstraat. Sí, Schotlandstraat. Y nos coleganan ya ta einan live caba. Ta un motibo suficiente pa bisa nos tambe. Ah, sí, sí. Compania cu ta recicla zeta. Recicla zeta. Di, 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 di. Si, total, si. Ok, en todo kaso, nos ke bisa bo danki pa bo sintonia. Nos ta bai laga bo ku e imágennan aki i aki rato bo por switch pues bai riba 24 riba e Facebook di 24ora.com i bo bai riba e kandela aki ku ta na e momentonan aki. Señora Lop Gomez Pieters, hopi danki pa bo bishita, danki pa bo tempu, nos sa ku bo ta hopi okupá i bo ta dispuesto pa dediká un ora pa nos. Promé ku aña kaba nos ta trata di haya bo bèk pa asina wak kiko ta e kambionan ku tin pa e aña nobo. Sigur, sigur. Nos ta ei semper disponibel. Danki pa e spasio. Bon pa señora sa, nos a masha bon reakshon di nos oyentenan, nos siguidornan. Nan a keda kontento ku e forma ku señora a kontestá, habrí i manera ku e kos ta. I mayoria hende a haña kontesta riba nan pregunta. Si tin akaso bo no a haña un kontesta òf bo tin un pregunta un tiki mas privá di bo asuntunan, señora bisa bo por manda un un email den e messenger system di Facebook di Departamento di Impuesto. Nan tin un messenger system. Bo ta manda bo informashonnan i nan ta bai kontestá bo òf un hende lo kontakt bo i lo yega na bo. Kòrda bon ora bo manda bo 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 petishon den messenger lo ta hopi bon ta konsehabel pone bo nòmber, bo email adrès i bo numero di telefòn ku nan por kontakt bo tambe. Si tin mas pregunta por riba e messenger mes nan lo kontestá bo. Awendia bankonan tur asta whatsapp nan tin e sistema aki masha tremendo mes. Bo ta whatsapp ku bo banko nan ta puntra bo bo informashonnan personal pa sigurá ku ta bo i dje nan bo ta hasi bo kònda lihé pasobra loke ta pasando ultimo tempu ku hopi hende no ke papia mas. Nan ta preferá di skibi anto e ritu ku ta bai via virtual, via online, anto e ora bo ta haña bo kontesta i bo ta keda kla ku servisio di impuesto. Masha danki pa bo sintonia, nos ta konsiente ku tur dia bo tin un opshon, pero nos ta yama bo danki ku bo ta skohe pa sigui nos aki na 24 ora dòt kòm. Abo tin e kodido djabièrnè pa manda pa nan. Tegi. Mhm. Aki ta un sunchi saká di kurason pa bosnan. Ya bo sa, manera semper, masha dia boso no haye, no? No. Awel, awe la bin ku dòbel energia pa boso, pa drecha e fin di siman i bosnan ta kontentu meskos ku nos tur dia. Esei mi ke. Felisidat pa tur hende. Danki. Te dje luna.